Pastor David voor Quiero llamar a mi amigo el pastor Un David. aplauso, Venga, amigo. un aplauso. een goede vrouw, Y también a su señora voorzitter esposa, eigenlijk. la pastora de Génesis. Aleluya. Aleluya. Dios es bueno. God is goed. Dios es bueno. God is goed. Dios es bueno. God is goed te zijn. Cuando Bartimeo escuchó, Toen Bartimaeus hoorde, o sea que todavía no lo vio, dus hij heeft gehoord. ni siquiera estaba cerca, En die was niet in de buurt. ni siquiera había llegado donde él estaba, En die was niet eens gekomen waar hij ya was. empezó a abrir su boca Maar hij begon met zijn mond y open empezó te a doen. llamar la gloria. Hij begon de glorie te La roepen. Biblia De dice Bijbel que zegt, hay poder er is kracht en el nombre de in de Jesús. naam van Jezus. No esperes Wacht niet a que yo empiece a ministrar. dat ik begin te bedienen. No esperes Wacht niet al que el pastor empiece a predicar. dat de pastor begint te Empieza a spreken. invocar Kom op, begin te Empieza a llamar roepen. Begin te el roepen. nombre De que naam. es sobre todo nombre, que es el nombre de Jesús. Estamos aquí en un impacto de gloria, pero usted tiene que provocar que esa Maar u gloria moet het se aantrekken, manifieste. zodat het La manifesteert. Biblia De dice, Bijbel zegt, Jesús está en todas partes, Jezus is overal el aanwezig. Espíritu Santo está en todas De Heilige partes, Geest is overal. Dios está en todas partes, God is overal. pero no se manifiesta en todas Maar laat partes. zich niet zien overal. ¿Qué te quiero decir con esto? Wat wil ik hiermee zeggen? Él está aquí, Hij is hier. pero para que Él se pueda manifestar, Maar zodat hij zich laat zien, usted tiene que provocarlo. u moet hem aantrekken. Pastor, ¿cómo lo provoco? Pastor, hoe trek ik hem aan? Con aleluya, Met een halleluja. con gloria a Dios, Met een glorie aan God. con santo es el Señor, Met een heilige is de con Heer. Él vive para Door siempre, te zeggen, hij leeft voor Él altijd. reina para Hij siempre. regeert voor Jehová, yo altijd. sé que tú me vas a impactar hoy. God, ik weet dat u mij gaat Padre, chockeren yo vandaag. quiero que tú me impactes hoy con tu Ik wil gloria. dat u mij choqueert met uw Yo he glorie. escuchado de la gloria, Ik heb gehoord van het glorie. pero hoy yo quiero ver la gloria. Vandaag wil ik het No, glorie no, no, zien. alguien- no, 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 no. Nee. Ustedes todavía no me están entendiendo. Nee, ze begrijpen mij niet. Tal vez usted escuchó de la gloria, Misschien heeft u van de glorie gehoord. pero hoy Dios quiere Maar vandaag wil que God usted siente esa gloria, dat u de glorie que esa voelt. gloria te toque, En die glorie u que esa gloria te aanraakt. impacte. Die glorie u Y hoy yo te vine a ministrar En wil vandaag bedienen bajo el tema, onder het thema. Él me dijo. Hij heeft mij gezegd. Yo no sé quién fue que te habló ayer, Ik weet niet wie gisteren tot je gesproken heeft. pero yo sé que Jehová me dijo algo ayer. Maar ik weet dat God mij is gezegd heeft. Yo no sé si usted lo olvidó, Ik weet niet of u het vergeten bent. pero Él me dijo algo. Maar hij heeft mij iets gezegd. Ay, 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 Ai, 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 ai. Yo no te vengo a preguntar cuál es tu problema. Ik kom niet vragen wat uw probleem is. Te vengo a preguntar qué fue lo que Él te dijo. Ik vraag wat heeft hij u gezegd. ¿Qué fue lo que Él te dijo? Hij heeft gezegd. La adoradora estaba diciendo, En de aanwezigen die zeiden. los años pasan, De jaren gaan voorbij. el tiempo pasa, De tijd gaat voorbij. pero había un hombre Maar er was een man. en el libro de San Juan capítulo 5, In Johannes 5. que este hombre tenía 38 años, Deze man die was 38 jaar. esperando un pacto de gloria. Om een impact van glorie te zien. Si estudiamos qué es la gloria, En als we lezen wat de glorie is. la gloria es la totalidad Is de volheid de quién es Dios. van wie God is. Cuando yo digo yo siento su gloria, Als ik zeg ik voel zijn glorie. usted no sabe si correr, Weet je niet of je moet usted rennen. no sabe qué hacer, Of wat je moet doen. porque la Biblia dice, Wat het woord zegt. ante su gloria, Voor zijn los glorie. demonios tienen que salir corriendo. Duivels, de Ante su demonen gloria, moeten el vliegen. paralítico camina. Ante su gloria, el cáncer se va, el tumor se va, la hernia se va, porque en su gloria no existe Er enfermedad. bestaat niet met andere ziektes. Por eso que cuando Jesús llegaba, Dus wanneer Jezus aankwam, llegaba la gloria, kwam de glorie. llegaba la totalidad de Dios, Kwam de volheid van God. porque Dios dijo, Want God zei, yo estoy en Él ik ben in hem. y Él está en mí. En hij is in mij. Cuando usted está en Dios, Wanneer u in God bent, Dios está en ti. dan is God in Y u. cuando Dios está en ti, En wanneer God in u la is, gloria está en ti. dan is de glorie in Pero u. ¿por qué no lo siento? Maar waarom voel ik het niet? Porque para poder sentir esa gloria, Want om het te voelen, usted tiene que provocarlo. moet je het aantrekken. Como dijo Bartimeo, Zoals Bartimaeus zei. Jesús, Jezus, hijo de David,
Jesús, Jezus, hijo de David, zoon van David. si tú me dices a mí algo hoy, Als jij iets vandaag zegt, yo sé que mi situación va a cambiar. ik weet dat mijn situatie gaat Si tú me veranderen. dices algo Als hoy, u vandaag iets mi zegt, situación va a mijn cambiar. situatie verandert. Samuel capítulo 5, versículo 10. La palabra es en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu We Santo. gaan Amén. lezen in de naam van de Vader, Zoon en de Heilige Geest. Entonces los judíos le dijeron: aquel que había sido sanado es día de reposo. No te es lícito llevar tu lecho. Aleluya. Y él respondió: el que me sanó, él mismo me dijo: toma tu lecho y anda. De Joden Pueden zeiden sentarse. tegen hem die genezen was: het is Sabbat. Het is niet geoorloofd de lichtmaat te dragen. Hij antwoordde hem: hij die mij gezond gemaakt heeft, die heeft tegen mij gezegd: neem je lichtmaat op en ga lopen. U mag plaatsnemen. Aleluya. Halleluja. Dile al que está a tu lado: él me dijo. Zeg tegen je buurman, buurvrouw, hij heeft mij gezegd. Dilo con fe: él me dijo. Zeg met geloof, hij heeft het gezegd. Dile al que está de su otro lado: él me dijo. Aan de andere kant, hij heeft het mij gezegd. Él me dijo. Yo no sé Hij heeft het mij gezegd. si es día de reposo, hoy es sábado. Sabbat is of wat dan Yo no ook. sé si hoy es un día de semana. Ik weet niet welke dag van de week Yo no sé het si is. es un día de trabajo. Ik weet niet of het een werkdag Pero is. una cosa yo sé. Maar één ding weet ik. Él me dijo: Hij heeft mij gezegd. toma tu lecho Neem je lichaam op y anda. en wandel. Yo no sé lo que Jesús te dijo a ti un día. Ik weet niet wat Jezus tegen u vandaag gezegd heeft. Pero si Él te dijo algo, Maar als hij iets u verteld heeft aan u. es porque Dat. Él tiene la autoridad Hij heeft de de autoriteit decirte algo om jou iets te zeggen. que se cumpla. En dat het waar komt. Cuando Él habla, Wanneer hij praat. las cosas se cumplen. De dingen gebeuren. Jesús le dio una orden: Jezus gaf een orde. toma tu lecho Neem de lichtmat op y anda. en loop. Hoy te vengo a decir: Vandaag kom ik zeggen. Jesús te dice hoy: Jezus zegt vandaag. toma tu lecho Neem je lichtmat op y anda. en loop. Muchas veces tú estás en una situación Vaak ben je in een situatie. y Dios quiere impactarte con su gloria, En God wil je impacteren met zijn pero glorie. no obedecemos Maar we gehoorzamen la niet dirección que Dios nos está dando. de richting die God ons Y geeft. cuando no podemos obedecer la dirección, En als we niet de richting kunnen gehoorzamen, tampoco podemos encontrarnos con la gloria. dan kunnen we niet ook een ontmoeting Me hebben met de imagino que glorie. este hombre tenía un problema mental Ik denk deze man had een mentale de probleem. lo que decía la gente, Van wat de mensen de lo zeiden, que decía la cultura, van wat de cultuur de lo que decía zei, la religión. van wat de religie La zei. religión dice algo, Religie zegt iets, pero Dios dice otra cosa. God zegt iets anders. La cultura dice algo, Cultuur zegt pero iets, Dios está diciendo otra maar God cosa. zegt iets anders. Europa está diciendo algo, Europa zegt pero iets. Dios está diciendo otra God cosa. zegt iets anders. Lo que Dios me está diciendo a mí Wat God es: aan het zeggen David, is, coge tu lecho David, neem je y lichaam anda. op en Ay, loop. Dios mío, Hou David, vast. agarra tu cruz Neem je kruis op y camina. en loop. Agarra tu problema Neem je y probleem op tráelo al altar. en Tú breng tienes het que altaar. levantarte Je moet de donde opstaan, tú estás. niet zoals je bent. Este hombre de unos 38 años, Het heeft 38 jaar geduurd. esperando por un impacto Wachtende op een impact de gloria. van glorie. Y él decía: maestro, En hij zei de meester, cada vez que yo quería encontrarme con la gloria, elke keer dat ik een ontmoeting heb met de glorie, alguien llegaba primero que yo. iemand was eerder dan ik. Y así me quedé 38 años. En zo bleef ik 38 jaar lang. Mi pregunta para ti hoy es: Mijn vraag voor u vandaag is, ¿qué tiempo tienes tú esperando? hoe lang wacht u? Gloria a Dios. Gloria a Jesús. ¿Qué tiempo tienes tú orando? Hoe lang bidt u? Pero lo que me impacta de este hombre es: Maar wat mij zo aanraakt met deze man is, no fueron 38 años sentados, was het niet 38 jaar zitten. fueron 38 años intentando llegar. Het was 38 jaar aan het proberen. Yes. Amén. Yo no sé cuánto tiempo tienes tú esperando para tener un impacto de gloria Ik con weet niet hoe Dios. lang u wacht om een impact van glorie met God te hebben. Ai, Tal ai, vez ai. usted no lo encontró el año pasado, Misschien heeft u het pero si usted sigue gezien. intentando, Maar als u blijft yo le quiero hablar proberen. a alguien hoy que quiere seguir intentando. Ik praat met iemand die wil blijven proberen. Oh God. 38 años, él se pudiera 38 cansar. jaar lang. Él puede decir: yo no lo hago más. Hij kan zeggen, ik doe niet meer. Un año yo soporto, 1, ik kan het. hasta 5 soporto, Tot 5 hou ik vol. 10 máximo. 10 Pero maximaal. ya hoy
y yo aquí. En ik ben hier. Pero Dios está buscando a alguien Maar God is op zoek naar iemand que lo quiera intentar. die het wil proberen. Alguien que diga pasaron 10 años. Iemand die zegt, er is 10 jaar Pero voorbij. yo sé que voy a tener un Maar encuentro con ik Él. weet dat ik ga een ontmoeting No, hebben no, met no, no. God. Mi día va a llegar también. Mijn dag gaat ook aankomen. Mi día va a llegar también. Mijn dag gaat Y aankomen. este es tu fin de semana. Einde Donde week. Dios quiere impactarte con su God gloria. wil impacteren met zijn glorie. Pero tú tienes que decir algo. Maar ik moet iets zeggen. Él me dijo. Hij heeft mij gezegd. Cuando el Espíritu Santo me dio el tema, En toen ik de titel ontving, yo comencé a pensar ik begon na te denken. todas las cosas que Dios me había dicho. Al die dingen die hij niet tegen mij gezegd had. Y hubo momentos En er was een moment donde yo pensé dat ik dacht que no se iban a cumplir. dat het niet allemaal waar meer zou worden. Cuéntalo. Pero siempre cuando estoy llorando Maar altijd als ik aan het huilen ben, o cuando estoy pensando, wanneer ik nadenk, Señor, ¿hasta cuándo? hoe lang nog, Heer? Yo me recuerdo de una cosa solamente. Ik denk alleen maar aan één ding. Ni siquiera un mensaje completo. En niet eens een hele Ni boodschap. siquiera una cita bíblica. Niet eens een Lo Bijbeltekst. único que yo puedo recordar es, De enige wat ik aan denken is, Él me dijo, hij heeft mij gezegd. Halleluja. Él me dijo, Hij heeft mij gezegd. Él me dijo, Hij heeft mij gezegd. Él me dijo, Hij heeft mij Él me gezegd. dijo. Hij heeft mij Él gezegd. me dijo. Hij heeft laten. y lloré En ik zei, por los vientres. door de baarmoeders. Ellos concebían hijos, bebés. Er waren kinderen gevormd, baby's. Y yo y mi esposa tratando, En ik en mijn vrouw proberen. tratando. En proberen. Tratando. Proberen. Nació Brasil. En Brigitte is geworden. Pero después empezamos a tratar otra vez. Maar daarna begonnen we weer te proberen. Porque un día Want een dag, Dios nos dio una palabra. God heeft ons een woord Que gegeven. viene Samuel. Dat Samuel Viene komt. un hijo varón. Komt een Yo zoon. no sé cuándo. Ik weet niet Pero él wanneer. me dijo. Maar hij heeft me gezegd. 4 veces, más de 5 veces. 5 Mi keer. esposa queda embarazada En mijn vrouw is zwanger. y pierde la barriga. En heeft een miskraam. Pero la mujer a la que yo le oré Maar de vrouw waar ik gebeden está heb, embarazada. die is wel Ya zwanger. casi está dando a luz. En bijna gaat En ze mi ook esposa nada de bevallen. nada. En mijn vrouw niks van Y ella va al niks. doctor. En ze gaat naar de Y el doctor dokter. le En de dice, dokter zegt, si tú sales embarazada otra vez, als je nog een keer zwanger es wordt, un riesgo dat is grande. een groot Tú te risico. puedes morir. Je gaat Yo le doodgaan. dije a mi esposa algo. En ik zei, ik Pero weet. este doctor usted no va más. En je gaat niet meer naar de dokter. Porque este doctor no sabe Maar die weet lo que niet. Dios te dijo a ti. Wat God je gezegd heeft. Si tú sabes Als jij weet lo que Dios te dijo a ti, wat God je gezegd heeft, no te preocupes. maak je niet zorgen. Y el día de hoy, En de duivel ella vandaag, tiene 4 meses. hij heeft nu vandaag Y 4 va a perder maanden. los esposos. Is alles Porque Jehová dijo verloren. algo. Dat God heeft iets Puede gezegd. pasar los tiempos, En alle tijden, el fracaso, en alle la turbulencia. de Pero si opdracht. Dios te dijo Maar algo, als God iets zegt, Él lo hace y punto. hij doet het en punt uit. Amen. Pero tu vocabulario no puede cambiar. Maar je manier van praten kan niet veranderen. Jesús, hijo de David, ten misericordia de mí. Jezus, Bartimaeus zei, heb genade van mij, zoon van David. Jesús le dijo algo. En Jezus zei wat? Vete en paz. Ga in vrede. ¿Quién te mandó para que te vayas? Wie heeft jou gestuurd dat je gaat? Usted le va a responder. En u gaat antwoorden, El que me llamó. wie mij geroepen heeft. El que me escogió. Wie mij gekozen El que heeft. murió por mí. Wie voor mij gestorven Dijo algo is. sobre mi vida. Heeft iets over mijn Y leven yo lo gezegd. quiero ver cumplirse. En ik wil het zien El hombre te waarmaken. puede En decir. de man kan u El hombre zeggen. te puede juzgar. De mens kan u ¿Quién fue que oordelen. te llamó? Wie heeft u ¿Quién geroepen? te dijo a ti que tú eres pastor? Wie heeft gezegd u Yo no pastor tengo que bent? darle cuenta y razón a nadie. Wie? Je No, moet no, no, niks a zeggen. nadie. Niemand Porque heeft Él dijo algo gezegd. sobre mi Want hij vida. heeft iets gezegd over Y mijn lo que leven. Él dice, En wat hij Él zegt, lo cumple. doet hij. Ese es Dios que yo le sigo. Dat is de God die ik dien. Yo no sé quién es tu Dios, Ik weet niet wie uw God pero el Dios is. que yo le sigo Maar de God die ik me dien, dijo a mí algo. heeft aan mij iets gezegd. Yo no sé qué es lo que Dios te está diciendo a En ik weet ti. niet wat God vandaag tegen jou gaat Yo zeggen. no sé a quién Jehová le está Ik hablando a weet ti niet aan ahora. wie God spraakt Pero vanavond. Jehová te ha dicho muchas Maar cosas. God heeft heel veel dingen Jehová te gezegd. ha dicho muchas Heeft cosas. heel veel dingen Hay gezegd. muchos profetas que hablaron sobre tu Er zijn vida. veel profeten dat Hay muchas profeteren met je profecías que tienen que leven. cumplirse todavía. Porque si Dios te dijo algo, tiene que cumplirse. Pero hay un problema. ¿Qué estamos haciendo con las instrucciones que Él me está dando? Dat hij mij doet. Había un hombre Er was een que man, estaba ciego, die was blind. pero quería tener un impacto con la Maar die gloria. wilde een impact met La glorie. Biblia dice que Jesús me escupió en tierra En Jezus spuugde op de y bodem. lo untó con el lodo. En die heeft op zijn ogen gezalfd.
La gente estaba criticando otra vez. En de mensen waren weer aan het kritiseren. La gente siempre critica, hermano. En we kritiseren altijd mensen. Siempre. Así que Altijd dus. usted tiene dos problemas, con el diablo y con la gente. Problemen, de mens en de duivel. Amen. ¿Quién fue que te sanó? Wie heeft jou genezen? Es el ciego. Het is Ay, Dios de mío. blinde. Ay, Dios mío, ay, Dios mío, ay, Dios mío. La gente De mensen no puede entender kunnen niet que cuando begrijpen Jesús te dice algo, dat wanneer Jezus jou iets cambia zegt, tu forma de pensar, verandert de manier van cambia tu denken. forma de caminar, te lleva a otra dimensión. Breng je aan Por de eso andere cuando ven al dimensie. ciego, Zo daarom het no pueden ze reconocer kunnen niet o herkennen. no quieren Of ze reconocer kunnen niet que era el herkennen. ciego. Het Ay, is de ay, ay. blinde, het was de Dígame, blinde. hermano, yo era, Ik was. no, dile, Ik was, zeg ze tegen mij. Ik was. yo era, Ik was. yo era, Ik was. yo era, Ik was. ya no soy, Ik ben niet meer. yo era drogadicto, Ik was yo era drugsverslaafd. prostituta, Ik was een yo hoer. era homosexual, Ik was yo homoseksueel. era ladrón, Ik was pero cuando Jesús dijo algo, cambió mi vida por completo. Jesús le dijo al hombre, vete así. Hij zei, ga, loop. La Biblia dice De Bijbel zegt que cuando él fue dat toen hij ging y lavó su cara, en hij ging zijn gezicht wassen. entonces fue que volvió mirando. Toen kwam hij ziende. Muchas veces Vaak. queremos ir mirando. We willen gaan en zien. Dios quiere God wil que usted venga de para allá para acá mirando. dat je van daar naar hier toe komt zien. Alguien que me entienda lo que voy a Er is decir. iemand die mij begrijpt Jesús le vandaag. está diciendo, vete así. Jezus zegt, ga zo. Maestro, pero no veo. Maar ik zie niet. Ik zie Vete niet. así. Maar ga zo. Que yo sé lo que te estoy diciendo. Ik weet wat ik tegen jou Muchas zeg. veces queremos ver la gloria Vaak willen we de glorie zien. antes de pasar por el desierto. Voordat we door de woestijn gaan. ¿A cuánto le gusta el desierto? Hoeveel houden van de woestijn? Si Dios está ahí, La Biblia dice cuando Jesús fue expulsado al desierto, De Bijbel zegt dat toen Jezus uit de woestijn salió ging, lleno del Espíritu. hij ging uit vol van de Heilige Geest. Entonces, si usted quiere un impacto de gloria, Dus als u een impact op glorie wil, aunque no le guste el desierto, ook al hou je niet van de woestijn, tiene que meterse en él. moet je willen. Jesús le estaba diciendo a este hombre, En Jezus zegt tot deze man, vete así. ga zo. Jesús te dice, En Jezus zegt tot jou, te voy a regalar, tú vas a comprar una casa, ik ga jou een cadeau geven, je gaat een huis vas a kopen, comprar esto. je gaat dit kopen. Lo primero que pensamos es, En de eerste wat ik denk is, pero no tengo dinero, Jehová. maar ik heb geen geld hier. Jesús te está diciendo, Maar Jezus zegt tegen jou, vete así, ga zo. vete así, Ga zo. sin dinero, Zonder geld. sin nada, Zonder niks. vete así. Ga zo. Que cuando tú vengas de allá para acá, Maar terwijl je vanaf daar naar hier la loopt, gente te verá de mensen gaan je y zien. van a decir, ese no es el pastor que no tenía local. Dat is niet de Ay, pastor die ay, ay. niet in de zaal Ese no was. fue el ministro que lo botaron para afuera, Dios Dat was mío. niet de kind die Ese no gebuigd es el zou hebben. evangelista que le quitaron la visa. Dat was niet de Jesús persoon te die dice, niet vete had. así Jezus zegt, ga zo. y verás mi gloria. En je gaat de glorie zien. A Dios le gusta En God houdt ervan hacer las cosas de dingen zo te doen. cuando no hay nada. Wanneer er niks is. Muchas veces Vaak. queremos tener We willen hebben. para que Dios haga. Zodat God doet. Pero a Dios no le gusta así. Maar God houdt er niet zo Eso es van. demasiado fácil para Het él. is veel te makkelijk voor hem. Jehová bendíceme. God zegen mij. ¿Tú eres capaz de perderlo todo Ben je klaar om alles kwijt te raken? para que Él te bendiga? Zodat hij je zegent. Lo que tú tienes, Wat je hebt. tal vez te lo ganaste trabajando. Misschien heb je hard voor gewerkt. Pero si Dios te bendice, Maar als God jou zegent, tú tienes que estar seguro moet je zeker que zijn fue el que te bendijo. dat hij jou gezegend heeft. Entonces, ¿qué hace Dios? En wat doet God? Te quita todo. Venga, ven. Hij neemt alles weg. Kom. Para cuando Él te bendiga Zodat wanneer hij jou y zegent tú vengas aquí, en je komt hier, tú no estés callado. u niet stil Tú zal zijn. tienes que decir aleluya. Dat je kan halleluja Gloria a zeggen. Dios. Él me bendijo. De Él es la gloria. No sé si me están entendiendo. No sé si me están entendiendo. Por eso que Dios quiere que tú aprendas a alabar, a adorar, porque tú no tienes nada. Maar je hebt niks. Cuando no tenemos nada, Wanneer we niks hebben, es ahí que Dios quiere dat is wat God wil.
que tú obedezcas. dat u gehoorzaam bent. Cuando no tenemos nada, Wanneer we niks hebben, es ahí het is daar donde Dios te va a waar probar God je gaat para ver beproeven. si tú crees o no Om te crees. kijken of je gelooft of niet gelooft. Halleluja. Oh my God. Jesús podía quedarse a la orilla En Jezus kon aan het oever blijven sin verdwijnen, llegar donde estaban sus discípulos. zonder te komen waar zijn discipelen waren. ¿Por qué usted cree que Jesús lo mandó adelante? Waarom denkt u dat Jezus er naar voren gestuurd heeft? Jesús lo mandó adelante God, en hij zei, ga maar para que pueda vooruit. entender Zodat ze kunnen que begrijpen sin Jesús dat zonder Jezus no son nada. zijn ze niks. Sin Jesús Zonder Jezus, usted puede comenzar algo, u kunt iets pero beginnen, no lo va a terminar. maar u zult niet Sin eindigen. Jesús Zonder usted puede Jezus, empezar un ministerio. u kunt een En el bediening camino usted se va a starten, maar cansar. onderweg wordt je Pero si moe. tienes a Jesús, Maar als je si Jezus tienes hebt, a Dios, si tienes al Espíritu Santo, tú tienes poder, tú tienes gloria, tú tienes fuerza nueva. Alguien que diga conmigo hoy, er is iemand die Jesús, zegt, Jesús, yo quiero un impacto de tu gloria. Yo quiero un impacto de tu gloria. Lo que tú me digas, eso voy a hacer. Donde tú me mandes, ahí yo voy a ir. Donde tú me ubiques, ahí yo quiero estar. Porque yo quiero estar cerca de tu gloria, envuelto en tu gloria, abrazándome de la gloria. Gloria a Dios. Pero debemos obedecer. Maar we moeten wel gehoorzaam zijn. Amén. Cuando Dios dice para. Wanneer je zegt stop, stop. Bendecido sea Dios. Muchas veces estamos sufriendo Vaak lijden wij. por no querer Omdat we niet geloven. esperar en Dios. Willen wachten op God. La gloria está cerca En de glorie is dichtbij. y nos rendimos En we geven op. justamente Juist cuando voor Dios lo iba a hacer. Amén. God het ging doen. Misericordia a Dios. El pueblo de Israel En het volk van Israël. tenía que salir, Die moest naar buiten. cruzar Moest y oversteken. llegar. En aankomen. Duraron 40 años. Het heeft 40 jaar geduurd. 40 años. 40 A mí me jaar. dice dando vuelta. En de Bijbel zegt ze gingen de rondjes. Esa gente vieron gloria, mi hermano. En zij hebben de glorie gezien, mijn broer en zus. Maná. Manna. Yo estamos muchas veces somos mal agradecidos también. En ondankbaar. Maná, padre, maná. Manna, papa, manna. Jehová manda maná. En hij stuurde manna. La maná sabe mal. Het smaakt bitter. 2 meses comiendo maná. En elke maand Jehová manna. manda carne. Stuurde vlees. Viene carne. Vlees komt. Pero como quiera, Maar hoe dan ook, no estamos contentos. Ay, zijn ze niet blij. Si esa acéptalo. gente pudiera saber En als deze mensen konden weten que estaban cerca de la gloria, dat ze dicht bij de glorie waren. si esa gente pudiera reconocer, pastora, Als deze mensen konden herkennen, pastor. que esa nube que se estaba moviendo Die hemel, die wolk die heen gaat. era la gloria de Dios. Het is de glorie van Si esa gente God. supiera Als deze mensen que ese wisten color de fuego dat het geloof van que se estaba vuur moviendo die heen era la gaat. gloria de papá que estaba ahí. Glorie van papa Pero die ellos heen sabían gaat. Maar ze que era la wisten gloria de niet papá. dat het van Por de eso glorie duraron was. En 40 daarom, años en el desierto. er zijn een paar bepaalde die waar Muchas zijn. veces En die moeten gestabiliseerd worden. estamos tan desenfocados En we zijn zo niet gefocust que la gloria está y no lo sabemos. dat de glorie er is en we weten het niet eens. Muchas veces estamos en un punto de fuego. En vaak zijn we in een vurige Perdido. dienst en we zijn Y hay kwijt. gente como indiferente. En zijn mensen dan soms verschillig. La gloria está aquí. De glorie is hier. Aleluya. Yo no sé nada. Maar het is niks. Es que tu mente está cargado. Het is omdat je stil bent. Tienes que desenfocar tu mente Je moet gefocust zijn in je de las gedachten. cosas terrenales Van de aardse para que tú te puedas dingen loslaten. conectar Zodat je kan connecteren con el receptor del Espíritu. met de receptor van de geest. Este aparato que está aquí Die apparaat die hij heeft.
tiene un receptor. heeft een receptor, een receiver, ontvanger. Si yo quiero escuchar lo que está pasando, Als ik wil luisteren wat gebeurt, tengo que cambiar la frecuencia. dan moet ik de frequentie veranderen. Si no cambio la Als frecuencia, je de frequentie verandert, no puedo escuchar. kan ik mensen horen. Y así hay gente En zo zijn mensen. que tiene la frecuencia a otro lado. Ze hebben een andere frequentie. Tiene la frecuencia en el COVID. Hebben de frequentie op COVID. Tiene la frecuencia en lo que dice el presidente. Hebben de frequentie op wat de president Tiene zegt. la frecuencia en lo que dijeron la gente de él. Of wat gezegd is over hem of Y haar. Dios está hablando En God is in het para spreken. decirle que dónde está la Om gloria. te zeggen waar de glorie ¿Dónde is. es el punto de encuentro? Waar is de Pero ontmoetingsplek? tú estás enfocado Maar je bent en gefocust el COVID, op de COVID, en la aguja, op de en el naald, doctor, in de en dokter, el resultado. in de resultaat. Quita tu mente Zet je de lo que te gedachten dijo el doctor, van wat de Quita tu dokter mente. zegt. Zet je gedachten af del COVID. van de COVID. Quita tu mente Zet de gedachten del af trabajo van het y werk. cambia tu frecuencia En verandera para que tú frecuencia, puedas saber zodat je kan dónde lezen está el punto de waar is encuentro. het punt van ontmoeting. Moisés Mozes tenía que ver moest zien dónde estaba el punto de encuentro waar con is Papá het Dios. punt van ontmoeting met God. Él estaba haciendo otra cosa. En die was iets anders aan het doen. Él estaba haciendo otra cosa. Iets anders. Estaba apacentando las ovejas. Die was de schapen aan het hoeden. Pero Jehová atrae su atención Maar het trok Gods aandacht. con un punto de Met contacto. één punt van contact. Y desde ese día, En vanaf die dag, Jehová le dijo, God zei, quita neem af las sandalias de sandalen de tus pies. van je Porque el voeten. lugar que pisas Want waar je staat, santo es. is heilig. Hemos perdido We hebben verloren el temor hacia de Dios. vrezen aan God. El temor hacia De Dios. vrezen aan God. Es por eso En het is que daarom muchas veces dat no vaak podemos encontrarnos kunnen we niet con la tegenkomen, gloria de Dios. ontmoeting hebben met de glorie van God. Porque estamos fuera de frecuencia Want we zijn buiten frequentie. y ya no tenemos temor. En we hebben geen vrezen meer. Cuando vemos la gloria, En wanneer we de glorie zien, la Biblia dice, de Bijbel zegt, nadie puede ver a Dios niemand kan God y zien quedarse vivo. en leven blijven. Si vemos la gloria Als ik de glorie zie, en su totalidad, in zijn volheid, me imagino que nadie se queda aquí vivo. ik kan me voorstellen dat niemand hier leven blijft. La gloria es tan terrible. En de glorie is zo erg. La gloria es terrible, ¿verdad? De glorie is zo erg. La presencia de Dios. De aanwezigheid van Con God. solamente Jesús pisar el terreno. En alleen maar Jezus instappen op de Ay, ay, terrein. ay, los demonios empezaron a temblar. En alles begint te schudden. Dios está buscando un pueblo En God is op zoek naar een que volk se llene de la gloria. die zich vult met de Dios glorie. está buscando un pueblo God zoekt naar een volk que sea capaz die de bekwaam decir, is. om te Dios me ontvangen. dijo a mí God heeft que mij yo puedo gezegd. ser impactado con su Ik gloria. kan door zijn glorie Dios geraakt me worden. dijo a mí God heeft mij que si gezegd. yo creo en Él, Dat als ik in hem todas geloof, estas señales seguirán a los que creen. ¿Usted cree en esa gloria? geloof je in de glorie? ¿Usted cree en esa gloria? Geloof je in de glorie? ¿Usted cree en ese poder? Geloof je in de glorie? Póngase sobre sus pies Sta y op. dile a Dios, Sta Padre, op. yo creo Ik geloof en ese poder. en die kracht. Yo creo Ik geloof en esa gloria. en de glorie. Yo creo. Ik geloof. Yo creo. Ik geloof. Yo creo. Ik geloof. Yo creo. Ik geloof. Tú eres poderoso. Dat je krachtig bent. El Señor te ha llamado God heeft jou geroepen. diferentes veces. Vaak. El Señor te ha llamado en visiones, God heeft jou in visioenen. te ha llamado en sueños Heeft jou geroepen in dromen. y has escuchado tu nombre. En je hebt je naam gehoord. Y te veo caminando En ik zie je y wandelen. escuchas tu nombre En je hoort je y te naam. das la vuelta. ¿Quién me está llamando? En je draait je om. Wie roept mij? Dios te dice, God zegt. hace tiempo Lang que te geleden estoy llamando. ben ik je al aan het roepen. Hace tiempo Het is lang que te geleden estoy llamando. dat ik je al ben aan het No roepen. sigas corriendo. Blijf niet rennen Sobre tu vida over jouw hay un leven. llamado Er is sobrenatural. een bovennatuurlijke Dios te ha roeping. escogido God heeft jou para geroepen que impactes zodat je impacteert a los demás aan de con anderen la gloria de met Él. de glorie van Hem. No
corras más, dice el Ben Señor. niet meer, zegt de Heer. Los problemas llegaron. De problemen zijn gekomen. La traición llegó a tu vida. De rekening is gekomen. Pero Dios te dice Maar hoy, God zegt vandaag, no corras. ren niet. No corras. Ren niet. Porque donde yo te tengo a ti Want waar ik jou heb, es un lugar santo. is een Ay, ay, heilige ay. plaats. Tú has pensado Je hebt gedacht que ya no vales nada, dat je niks waard que ya no bent. vale la pena Dat je niet de moeite waard seguir bent. creyendo en Dios. Want de- Pero God Dios te geloven. dijo algo un día. Maar God Y lo zei que een yo dag, te he dicho, wat hij yo zei, lo voy a hacer. ik ga het Yo doen. lo voy a hacer. ga het doen. Yo lo voy a ga het hacer. doen. No has venido aquí por Ik nada. ben niet voor niks No has gekomen. venido aquí por nada. ben niet voor Te niks vine a gekomen. recordar. Ben je op Yo mij te traje herinneren. Ik heb aquí je para gevraagd decirte, om je te zeggen, lo voy a hacer. ik ga het doen. Lo voy a hacer. Ik ga het doen. Lo voy a hacer. Ik ga het doen. Lo voy a hacer. Lo voy a hacer. Lo voy a Ik hacer. ga het doen. Ese Dios Die God, quiere impactarnos hoy die wil ons impacteren vandaag. con esa gloria. Met die glorie. Mi hermano, cambia tu frecuencia. Mijn broer, verander je frequentie. Que el profeta viene, cambia tu frecuencia. De profeet komt, verander je frequentie. No es el hombre, Het is niet een mens, pero Dios úsalo. maar God gebruikt de mens. Amen. Entonces, cuando usted sabe Dus wanneer je weet, que hay un hombre de Dios er is een man van God en un lugar, in een plaats, usted no va a alabar al hombre de Dios. dan ga je niet de man van God prijzen. Usted va a alabar a ese Dios Je gaat God para que prijzen, use a ese hombre. zodat je de man van God gebruikt. Levanta tu mano. Heb je hand op? Yo quiero que usted haga algo aquí. Ik wil dat u vandaag iets doet hier. Usted va a empezar a alabar. U begint nu te aanbidden. No como usted alababa ayer, Niet zoals je gisteren gedaan hebt. ni la semana pasada, Of de vorige week gedaan hebt. como Bartimeo. Maar zoals Bartimeus. Que ese hombre que entró como un loco. Hij heeft geschreeuwd als een gekke. Ay, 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 ay. Hai, hai. Ay, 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 ay. Dios, aleluya. Ay, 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 ay. Este hombre no conocía a Dios, Je kende hem niet. no conocía a Jesús, Kende Jezus pero niet. escuchó de su gloria. Maar die heeft gehoord van La zijn gloria glorie. significa fama. En de glorie betekent La gloria roem. también significa favor. Betekent Ay, ay, ook ay. Este hombre gunst. solamente escuchó la fama que Hij tenía Jesús. geloofde en hij heeft gehoord van de roem die Y cuando Jezus tú had. sabes En wanneer je weet que hay un hombre de Dios dat er is een man van God que tiene una fama, en die heeft een roem que Dios lo usa, dat God hem que gebruikt. Dios hace milagros a través de él, God voor hem wonderen que doet. ese hombre profetiza. Ay, Dios mío. Usted tiene que llevarse Dan moet je de meenemen esa gloria die y glorie decirle a Dios, en God tú zeggen. tienes que decirme algo U hoy. moet mij vandaag Yo soy de zeggen. esa gente En niet que yo alleen alaba a Dios como loco, dat ik als gek ga con tal que prijzen. Él me diga algo otra vez. Zodat hij nog een keer iets zegt op mij. Halleluja. Ayer Dios me dijo algo, Gisteren zei hij iets pero tegen hoy yo mij. tenía algo nuevo que no sé. Maar vandaag heeft hij iets nieuws. Ik weet het niet. ¿Cómo se entiende eso, pastora? Maar, Yo recibí ayer ya. dus gisteren al. Ayer ya pasó, hoy otro día. Gisteren voorbij. Vandaag is er weer een dag. Halleluja. Ayer ya pasó. Gisteren is voorbij. Recuérdese solamente la palabra que usted recibió. En die woord wat ik gisteren Pero ontvangen la heb. gloria de hoy Maar de glorie van tiene que ser vandaag mayor. is groter. La gloria de hoy De glorie van tiene que ser vandaag mayor. moet Usted groter tiene que zijn. ser diferente, Je moet anders weggaan. transformado por Veranderd. el poder de Dios. Door de kracht van Dile, God. Jehová, Zeg, yo Heer, quiero un impacto. ik wil een impact. Jehová, dígalo, dígalo. Heer, zeg Yo het, zeg quiero un het. impacto. Ik wil een impact. Yo quiero un Ik impacto. wil een impact. Yo quiero un impacto. Ik wil een impact. Impactame. Choqueer me. Impactame. Viene, viene, viene. Dile, impactame. Zeg hem. Impactame. Choqueer me. Impactame. Impacteer mij. Oh Espíritu Santo de Dios. Oh, Heilige Impacta Geest. tu pueblo hoy. Impacteer Impacta me. tu pueblo hoy. Impacteer
asusten, que yo no como esto. ¿Qué estás esperando? Waarom wacht je op? Waarvoor wacht je? Para que me entregues tu vida completamente. Zodat je al je leven geeft aan hem. Completamente. Helemaal. Dios te quiere más profundo. God wil veel dieper met jou gaan. Más profundo. Veel dieper. Dios dice, has empezado a experimentar mi amor. En je hebt al ervaren zijn stem. Pero Dios quiere que tú vayas más profundo. Maar God wil Que ella vaya más profundo. dat je dieper gaat. Y Él te mostrará En hij gaat jou laten zien las señas, de series el camino en dat je moet wandelen. que tienes que caminar. Dat je moet wandelen. Dios no te destacó por nada. God heeft jou niet voor niks eruit gehaald. Él no te llamó por nada. Hij heeft jou niet voor niks geroepen. Yo te veo a ti Ik zie jou con un espíritu de depresión muy fuerte. met een soort van depressie heel sterk. Pero Dios te quiere libertar completamente. Maar God wil je compleet van vrijmaken. No te vas a volver loca. Je gaat niet gek worden. Eso es lo que quiere el diablo. Dat is wat de duivel wil. Aleluya. No te vas a volver loca, dice el Señor. Jij gaat niet gek worden, zegt de Heer. Lo siento Dios aquí. Ik voel God El niet. diablo quiere que tú te vuelvas De loca. duivel wil dat je gek wordt. Por eso yo me quiero esconderme, ay Dios mío, en Daarom mi wil gloria. ik jou in mijn glorie Por eso yo te verbergen. quiero escondido en mi gloria. Daarom wil ik je in mijn glorie Donde el diablo verbergen. no te puede alcanzar. Waar de duivel je niet kan Donde los raken. demonios no te pueden tocar. Waar de demonie je niet kan Dice raken. Dios, Zeg God. mi plan para tu vida es salvarte, restaurar tu vida. Has sufrido mucho. Je hebt veel geleden. Por eso te hace que te vuelves loca. Denk je dat je gek gaat Incluso, worden. En incluso, ook. yo te veo tomando pastillas. Ik zie je ook pastilles nemen. Pastillas Pastilles. para calmarte, Om je te kalmeren. para dormir. Om te slapen. Aleluya. Pero hoy Maar vandaag. Dios te dice, God zegt. yo te amo tanto Ik heb zoveel y lief. no te vas a volver loca. Dat je niet gek gaat worden. Pártelo en el nombre de Jesús. In Jezus naam. En esta hora, Op dit moment. quita todo lo que no es tuyo. Neem alles wat niet van u is. Toda depresión, Alle depressie. lo echamos fuera ahora. We roepen het Fuera uit. ahora. Roepen het uit. Fuera ahora. Roepen het uit. En el Nu. nombre de In Jesús. Jezus naam. En el nombre de Jesús. In de naam van Jezus. Yo te veo despertándote de tu cama, Ik zie je wakker worden van je bed. asustada. Gewoon beangstigd. Estás durmiendo Je bent aan het y slapen. de repente te levantas, En in één keer schrik je wakker. asustada. Wakker, angstig. Pero lo que Dios tiene para ti Maar wat God voor jou heeft, no es miedo, is niet angst. es amor, Is liefde. es confianza. Is vertrouwen. En Él In Hem. tú tienes un Padre. Je hebt een vader. En Él In Hem tú tienes un Padre. heb je een vader. ¿Dónde está tu papá? Waar is je moeder? Tu papá. Waar is je vader? Tu papá, ¿dónde está? Waar is je vader? Waar is je vader? ¿Tienes contacto con Él? Heb je contact met hem? Pero quisieras tener contacto con Él. Zou je dat willen? ¿Lo quisieras tener? Zou je het willen? ¿Tú crees que Dios lo puede hacer? Denk je dat God het kan doen? ¿Tú crees que Dios lo puede hacer? Geloof je dat God het kan doen? Perdona a tu padre. Vergeef je vader. Perdona a tu padre. Vergeef je vader. No, tú puedes hacerlo. Nee, je kan het doen. Je kan het echt. Tú puedes hacerlo. Je kan het doen. Perdona a tu padre. Porque el Padre que está en los cielos Want God die in de hemel is, quiere que tú seas feliz. wil dat jij gelukkig wordt. Suelta todo rencor. Laat alle rok weg. Suelta toda atadura. Aleluya. Laat alle juk vallen. Suelta tu pasado, hija. Laat verleden los, dochter. Suéltalo, suéltalo. Laat het los. Porque no te está haciendo bien. Want het doet jou niet goed. Suéltalo. Laat het los. Laat het gaan. Di conmigo, Señor Jesús. Zeg met mij, Jezus, Ayúdame a perdonar. help mij om te vergeven.
Ayúdame a perdonar. Help mij om te vergeven. Ayúdame a perdonar. Help mij om te vergeven. Si tú lo haces, Als jij het doet, toda tu carga, al je lasten, todo miedo, alle angst, toda falta de inseguridad elke onzekerheid se va de tu vida. gaat van je leven weg. Dios quiere establecer algo nuevo en ti. God wil iets nieuws doen in jou. Algo nuevo en ti. Iets goeds in jou. Dios lo quiere hacer. God wil het doen. Solamente abre tu corazón Doe alleen je hart open y busca a tu papá. en zoek je vader. Olvídate de todo, Vergeet alles, todo lo malo. al het slechte. Búscalo. Zoek hem Habla con él. en praat met hem. Pídele perdón. Vraag om vergevenis. No fue tú que fallaste. Jij bent niet degene die fout was. No fuiste tú. Jij was niet fout. Yo no sé lo que Dios tiene contigo. Maar het is wat hij met jou wil gaan doen. Ay, ay, ay. Tú has pensado, pero yo no hice nada. En je denkt, ik heb niks gedaan. Incluso pensaste, En je hebt zelfs yo ni gedacht. siquiera pedí nacer. En je hebt niet eens gevraagd om geboren te worden. Dios dice, yo sé, En God zegt, ik weet het. yo sé, Ik weet het. pero búscalo. Maar zoek hem. Pídele perdón. En vraag om Y tu vida vergevenis. nunca más será igual. En je leven zal nooit meer hetzelfde zijn. Aleluya. Halleluja. Gloria. Gloria a Dios. Gracias, damos a Dios. Alabado sea el nombre de Jesús. In dezezelfde atmosfeer. Y en esta misma atmósfera, Ik wil in dezelfde atmosfeer blijven. quiero mantenerme en esta atmósfera. Wil ik pastoor Quiero el pastor, Israël Valenzuela. quiero pedir al pastor Israel Valenzuela. We gaan applaus Por geven. favor, vamos a ver. Laten we in de atmosfeer blijven. Halleluja. Pero nos mantenemos en la atmósfera. Aleluya. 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 Se siente una atmósfera de la gloria de Dios. Je voelt de aanwezigheid van God. Alguien dice aleluya. Iemand zegt aleluya. Y muchas veces, En heel vaak, cuando uno entra en una atmósfera como esta, wanneer je in zo'n atmosfeer komt, net zoals nu. haber escuchado al pastor David, En ik heb pastor David naar pues yo digo, ¿y geluisterd. qué voy a decir yo ahora? En ik denk, en wat ik nu moet gaan zeggen. Pero lo que sí es importante, Maar wat wel belangrijk is, que la gloria de Dios esté en este lugar. dat de glorie van God in deze plaats Así blijft. que darle aplauso mejor que tenga Dus para geef él. het beste applaus voor hem. Aleluya. Halleluja. Aleluya. Halleluja. Cuando usted comienza y observa En wanneer je observeert, que cuando somos impactados de la gloria, wanneer we geïmpacteerd zijn met de es glorie, porque hemos creído is omdat we hebben geloofd que vamos a alcanzar dat we gaan bereiken, cada día elke dag opnieuw, de su presencia. zijn aanwezigheid. Por eso quiero que levante su mano conmigo En daarom wil ik dat u hand samen met mij opheft y diga por favor, en zeg alsjeblieft, yo necesito ik heb nodig tocar la gloria. de glorie aan te raken. Yo necesito Ik heb nodig salir diferente om anders eruit te y komen marcar mi vida en mijn leven te en markeren lo in sobrenatural. het bovennatuurlijke. Dale ese aplauso de gloria. Geef deze applaus voor glorie. Aleluya. Halleluja. Aleluya. Halleluja. Alguien dice aleluya. Iemand zegt halleluja. Yo les prometo En ik beloof je que voy a ser breve en dat ik kort ga zijn en lo que le voy a decir hoy, in wat ik vandaag ga zeggen. porque creo Dat ik geloof que en Dios no hay coincidencia, dat in God geen toeval ni is. hay casualidades. Niet echt iets per ongeluk kan zijn. Siéntese por favor. Dus neem plaats alsjeblieft. Cuando queremos tocar la gloria Wanneer we de glorie weer aanraken o ser impactados con la gloria, of geïmpacteerd worden door de glorie, necesitamos meternos en el secreto. wij moeten in de geheim komen. Tenemos 2 días como hoy We hebben 2 dagen zoals nu hablando del impacto de la gloria. spreken over de impact van de glorie. Me gustó esta palabra que soltaron hoy, Ik hou van het woord dat daar losgelaten is vandaag. porque esta gloria comenzó con la adoradora. Want het is begonnen met de aanbidder. Ella estaba diciendo algo En ze zeiden iets sobre un plan, over een plan. pero lo que ella no sabía Maar wat ze niet wist, es que esa palabra era para ti también. en dat het ook voor jou dit woord geldt. Y yo dije también para mí, En het is ook voor mij. porque el plan mío Want mijn plan era estar en Dominicana en el día de hoy, is om in de Dominicaanse Republiek te zijn vandaag. con 32 grados Celsius. Met 32 graden Celsius. Y estoy aquí con 7 grados, En ik ben hier met 7 graden. porque Dios tiene un plan Want God heeft een plan. y nosotros creemos En we geloven
geloven. tener un plan. Wij een plan hebben. Por eso el Espíritu de Dios En daarom de geest van God va a tocar gaat y aanraken. va a moverte. En die gaat je ook bewegen. Porque hay cambios Want er is veranderingen que Dios está estableciendo dat God aan het bevestigen is. desde aquí, desde esta casa, Dus vanaf dit huis para impactar este pueblo, om deze volk te impacteren. para impactar esta nación. Om deze natie te impacteren. Cuando Dios imparte cambios, Wanneer God de veranderingen doorbrengt, es cuando podemos comprender is wanneer we kunnen begrijpen que al Dios tocar nuestras vidas dat wanneer God ons levens aanraakt, es porque nos hace diferente. is wat ons anders maakt. A todos, Ons allemaal. a todos Ons allemaal. los que Dios tocó Wie God aangeraakt heeft, salieron diferentes. zijn anders weggegaan. Porque de una u otra manera Want op de een of de andere manier fueron impactados con la gloria. zijn ze geïmpacteerd door de glorie. La historia cristiana En het christelijke verhaal. ha establecido cambios Er zijn verschillen gekomen, importantes en la vida de la gente. belangrijk in de levens van de mensen. Y hoy, En vandaag, cuando tú abrazas la gloria, wanneer de glorie onthelt, sales de la rutina je komt uit de routine y entras en lo sobrenatural, en kom je binnen in de que bovennatuurlijke. es el impacto de la En dat gloria. is de impact van de glorie. La presencia de Dios De aanwezigheid van God. trae fuertes cambios Die komt sterke veranderingen tegemoet. porque no te hace igual. Want zodat je niet hetzelfde blijft. Cuando usted tiene una vestimenta, Wanneer je een manier van kledij hebt, te hace abrir puertas. die doet deuren voor je opengaan. Y seamos sinceros, En laten we eerlijk zijn. cuando usted ve a una gente Wanneer je iemand ziet vestido con ropa de mendigo, met zwerverskleding aan, se lo trata como mendigo. dan behandel je die ook als een zwerver. Si usted ve una gente bien vestida, En als je iemand ziet goed gekleed, por más europeo que parezcamos, voor hoe Europees we ook mogen uitzien, lo tratamos diferente. gaan we die anders behandelen. Hay una tradición popular Er is een hele populaire traditie que dice que el pasajero die zegt dat de passagiers, se conoce por las maletas. die zie je aan de koffers die ze bijdragen. El cristiano Het christenen, se conoce die kan je herkennen por el impacto de gloria que hay dentro de él. door de impact van glorie die in het rust. ¿Cómo te están conociendo en el mundo? Hoe herkennen ze jou in de wereld? ¿Cómo te conoce tu familia? Hoe kent jouw familie jou? Como el débil, Als een zwakke, como el triste, als een verdrietige, como el angustiado, als een wanhopige, como el amargado. zoals de bittere. Pero Dios me dijo, Maar God heeft mij gezegd, tienes la gloria. jij hebt de glorie. Pues yo abrazo la gloria. Dus ik knuffel de glorie. La Biblia dice En het Bijbel zegt, en 2 Samuel 6, in 2 Samuel 6, y dice, en het zegt David volvió dat David terugkwam. a reunir a todos, a reunir a todos, Om iedereen bij elkaar te brengen. los escogidos de Israel. De gekozen van Israël. Y se levantó David En die stond op. y partió de Balaam de Judá En die heeft de bala van Juda con todo el pueblo. met heel het volk. Y dice el 3, En zegt bij 3, pusieron el arca de Dios ze hebben de ark van God sobre un carro nuevo op een nieuwe kar gezet. y la llevaron En ze hebben het gevraagd de la casa de Abinadab, van het huis van Adinadab, que estaba en el collado, die in het Kojaren was. y Usa y Ahío, En Uza en Hio hijos de Abinadab, en Adinadab. guiaban el carro nuevo. En ze hadden daar de nieuwe kar. Quiero decirle estos minutos Ik wil deze minuten zeggen. porque antes de las 10 de la noche tenemos que terminar. Want voor de 10 uur vanavond moeten we al afronden. Ya miró su reloj, aleluya. Kijk niet meer op uw klok. Pero voy a ser muy breve. Maar ik ga kort zijn. Y el tema de hoy es En het thema is vandaag el secreto de Dios. het geheim van God. Diga conmigo el secreto de Dios. Zeg het geheim van God. Dígalo en su idioma, que es más lindo. El secreto de Dios. Ahora en español para hablar, el secreto de Dios. Por eso, En daarom Dios establece cambios brengt God para la verandering gente tegemoet. que se mete en el secreto. Voor de mensen die in de geheim komen. El arca de la alianza In de ark van de alliantie. tenía 3 cosas que producían vida. Er waren 3 dingen die leven voortbrachten. Número 1, Nummer 1. la vara de Aarón florecida. En de bouw van Arion die in de vruchten was. No necesitó agua, Ik heb geen water no nodig. necesitó tierra Ik heb geen land nodig. y la vara tenía flores. En ook de stok die had ook bloemen. Eso tenía vida. Die stok die had leven. Lo que el Espíritu Santo me dio a entender, En wat de geest van God mij liet begrijpen is. que por más seco que usted se sienta, Voor hoe droog je jezelf ook mag voelen. por más
abrumado que te sientas, voor hoe je ook gedeprimeerd kan voelen. cuando la gloria de Dios te toca, Wanneer de glorie van God jou aanraakt, tú vas a florecer. ga je bloemen dragen. He dicho, tú vas a florecer. Je gaat verbloemen. Segundo elemento del arca, De tweede element van de ark. tenía el maná. Hij had dat manna. La Biblia De dice Bijbel zegt que el maná no se podía guardar, dat de manna kon je niet bewaren. porque si se guardaba se dañaba. Want als het bewaard werd, zou het verrotten. Pero el maná que estaba en el arca Maar de manna die was in de ark, nunca se dañó, die is nooit bedorven porque el geraakt. maná tenía vida. Want de manna had leven. Y cuando Dios te toca a ti En wanneer God jou aanraakt y te dice, en die zegt, por más cosas que te hagan, voor wat dan ook je doorheen por gaat, más que te quieran dañar, voor hoe mensen jou willen kwaad doen, por más que se levanten gigantes, voor hoeveel reuzen ook niet in de wandel me staan. agarro de lo que dice Ik Jeremías. hou vast in wat Jeremia zegt. Jehová está conmigo God is met mij, como poderoso gigante. zoals een grote reus. Por eso tú tienes vida. En daarom heeft u leven. Por eso usted tiene vida. En daarom heeft u leven. Tercera cosa, Derde, tenía los 10 mandamientos. die had de 10 geboden. Las tablas tenían vida. En die tabletten hadden ook leven. Es decir, Dat wil zeggen, que el arca de la alianza de ark van alliantie, Tenía verbond, vida. de ark van verbond, draagt y donde leven. llevaban el arca, En waar het ook naartoe genomen el werd, pueblo tenía que ganar. dan moest het geschreeuw worden. Hoy el arca En vandaag de ark, representa al Espíritu die Santo. representeert de Heilige Geest. Y hoy vengo a decirte En dan kom ik vandaag u vertellen, que cuando tú portas el Espíritu Santo, dat wanneer je draagt de Heilige Geest, eres más que vencedor. ben je meer dan overwinnaar. Eres más que vencedor. Ben je meer dan overwinnaar. He dicho, eres más que En daarom vencedor. ben je meer dan overwinnaar. Mi Biblia dice Mijn Bijbel zegt que cuando Jesús estaba ascendiendo, dat wanneer Jezus in de dalen was, Él le dijo a los discípulos, zei hij tot de discipelen, pero, maar, recibiréis poder je zal de kracht ontvangen cuando haya venido wanneer gekomen is sobre nosotros el Espíritu Santo. over u, Por de eso, Heilige Geest. cuando tienes el Espíritu Santo, Dus wanneer je de geest van God hebt, tienes poder. heb je kracht. Los demonios, De demonen, el diablo, de duivel, le tiene miedo die heeft, die heeft angst voor u. a alguien lleno de Dios. Iemand die heel veel van God in zich heeft. Él no le teme Die vreest niet a mi doctorado, mijn doctorandus, a mi licenciatura en publicidad, mijn licentie. no le teme a tu carnet. Die heeft geen vrezen voor de karnet. Él le tiene miedo Hij heeft angst a voor un hombre y una mujer aan een man of vrouw lleno del Espíritu vol Santo van de Heilige Geest. que le dice, Die zegt, en esta casa no te in manifiestas, dit huis kom je niet in. en mi vida no te In manifiestas, mijn leven ga je niet porque manifesteren. Jehová está conmigo, Want God is met me. porque Jehová está conmigo. Want God is met me. El arca, Het ark. un cofre común En iets zoals het gewone klein. para el que no lo anhela. Voor wie het niet naar verlangt. En la casa de Abinadab, In het huis van Abinadab. el arca duró, De ark bleef. en unas partes dicen 12 años, In sommige delen staat 12 jaar. y en otros lugares dicen 20 años. In andere delen staat 20 jaar. In. El arca De ark no produjo nada, heeft niks voorgebracht. porque en la casa de Abinadab Want in het huis van Abinadab no se valoró nada. heeft het geen waarde gekregen. Usted tiene una Biblia, U heeft een Bijbel. puede ser de papel, Het kan van papier zijn. puede estar en sus móviles, Het kan passen in je mobiel. y no produce nada, En die produceren niks. porque no es cuestión de que produzca, Want het is niet een kwestie dat hij iets es produceert. el valor que le das. Het is de waarde die u aan hecht. So, en Abinadab, Dus in Abinadab. ¿sabe quién subió el arca en el carro? Weet u wie de ark op de wielen gezet heeft? Usa. Uza. Y no le pasó nada a Usa, En er was niks gebeurd met Uza. porque el arca estaba Maar de ark was en una casa que estaba muerta, in een huis die dood was. porque hay problemas en tu hogar, Want er zijn problemen in uw huis. porque el matrimonio se está cayendo, Want er zijn huwelijken die aan het breken zijn. ¿por qué no te has casado? Waarom bent u nog niet getrouwd? ¿Por qué no tienes hijos? Waarom hebt u nog geen kinderen? No culpes la iglesia, Geef de schuld niet aan no, de kerk. no culpes el sistema, Geef niet het systeem de es schuld. porque no te has metido en la gloria. Het is omdat je niet in de glorie bent gekomen. Es porque no te has metido en la gloria. Het is omdat je niet in de glorie bent gekomen. El arca De ark, le dio importancia die heeft waarde gekregen. al que le da importancia a ella. Aan wie het waarde geeft. Por eso Saúl perdió, En daarom heeft Saul verloren. porque no llevaba el arca. Want die droeg niet de ark. Cuando tú eres portador de la gloria, Wanneer je drager bent van de glorie. es cuando Dios te
dice is wanneer God je zegt lo que pasó con Moisés, wat gebeurd is met Mozes. Moisés y Josué. Mozes en Jozue. Dos cosas diferentes. Twee verschillende dingen. A Moisés, En Mozes, él le dijo, hij zei, de día columna de nube overdag kolommen van wolk y de noche columna de fuego. en aan de avond wolkolommen van vuur. ¿Estamos claros? Zijn we duidelijk? Columna de nube Een wolkolom y columna de fuego. en een vuurkolom. Ellos veían la nube En ze zagen de wolk y ellos decían, ahí está Dios. en zeiden, daar is God. Usted se conecta en las En redes u connecteert in de media. y cuando usted ve el movimiento, En wanneer je de beweging ziet, cuando ve la adoradora, wanneer je de aanwezig ziet, cuando ve el profeta, wanneer je de profeet ziet, dice, ahí está Dios. daar is God, zeg je. Y el pueblo de Israel En de volk van Israël siempre vio a Dios. heeft altijd God gezien. Siempre vio la gloria. Altijd de glorie gezien. Y como decía el profeta, En zoals de profeet zei, ni se imaginaban lo que anhelamos ze hebben nosotros. niet eens door wat we verlangen. Usted sabe lo bueno, Weet u de goeie? que usted esté caminando por ahí Dat u gewoon loopt. sin abrigo, Zonder een jas. sin chaqueta, Zonder een dikke porque la jas. gloria de Jehová Want de glorie van God es como el fuego que vas caminando. is als de vuur die met jou loopt. Entonces, Dus la orden era, de orde was, donde esté la nube, waar de wolk is, donde esté el fuego, waar de vuur is, ahí está mi gloria. daar is mijn glorie. Se muere la generación. En de generatie sterft. Le toca a Josué. En nu is Josué naar beurt. Josué 1:9 dice, En Jozef 1:9 zegt, esfuérzate wees sterk para alcanzar la gloria. om de glorie te bereiken. No es que yo te ponga la mano. Is niet dat ik u de hand opleg. No es que yo venga y te eche aceite. Is niet dat ik kom met olie en over u giet. Es alguien que decidió Het is iemand die besloten provocar la gloria de Dios. de glorie van God aan te trekken. provocar la presencia de Dios. De aanwezigheid van God aan te trekken. Nosotros los hombres caemos, Wij als mensen vallen. las mujeres caen, De vrouwen vallen. pero la gloria de Jehová Maar de glorie van God nunca nooit te va a decepcionar. zal je in de steek laten. De ark, Necesita a alguien die heeft iemand nodig que produzca vida. die uw leven produceert. Josué Jozef, agarra el arca die pakt de ark y le dice al Señor, en die zegt, Heer, Josué 1:9, Josué 1:9, esfuérzate, wees sterk sé valiente, en wees moedig. no temas. Vrees niet. 4 cosas le dijo: 4 dingen zei hij. esforzado, Wees sterk, ser valiente, wees moedig, no temer niet vrezen y no desmayar. en niet Y verzwakken. la diferencia que tuvo con Moisés, En het verschil met Mozes was, que hay mucha gente que no lo ha entendido, dat heel veel mensen niet begrepen hebben, es que la gloria de Jehová is de glorie van Jehovah, que Moisés anheló dat hij verlangde se le Mozes. metió a Josué por dentro. Binnen Mozes gekomen. Por eso él dijo: En daarom zei hij, donde quiera que tú vayas, waar je op gaat, yo estaré contigo. ik zal daar met je zijn. Por eso tú eres portador de una gloria. Por eso eres portador de una gloria. He dicho, eres portador de una gloria. Drager van de glorie. Portador de gloria. Drager van de Por eso glorie. cuando Josué llegaba, Dus waar Josué aankomt, no había nube, was geen wolk, no había sol, was geen zon, no había ángeles, was geen engelen, no había aceite ungido, er was geen gezagdolie, no había oraciones mecánicas. er was geen mechanische Lo gebed. que había era Wat er was, una mujer, een vrouw, un hombre man, lleno de la gloria de Dios. vol van de glorie van God. Por eso vengo a profetizarle algo a alguien. En daarom kom ik eens met profeteren. Es tiempo Het is tijd de sacar lo que tienes dentro om eruit te halen wat je binnen je y hebt. decirle a la situación: En zeggen tegen de situatie, la gloria de Jehová de glorie van God está conmigo, is met me. está conmigo, Is met me. está conmigo. Is met me. Cuando el arca la llevan Dus wanneer ze de ark dragen, en carro de fuego, en in carros, de vuur, perdón, in de wielen, over de wielen heen, sucedió algo interesante. er was iets heel interessants Y gebeurd. fíjese lo bueno de esto. En kijk hoe goed dit. Y esto me voló la cabeza. En dit heeft mijn hoofd doen ontploffen. El arca la pusieron en un carro nuevo, Ze hebben het ark op een nieuwe karretje gezet. pero no eran las instrucciones del Señor. Maar het was niet de instructies van God. Por eso hay gente Daarom zijn mensen que nunca cambiarán su esencia, die nooit van essentie zullen veranderen. porque es el diseño que Dios le entregó. Want het heeft de maat en de details wat God gegeven is. Cada quien tiene un diseño. Iedereen heeft een design. Usted y yo tenemos un diseño. We hebben allemaal een ontwerp. Hay iglesias que le va bien. Er zijn gemeentes die goed gaan. Hay modelos que le funcionan a Er otros. zijn modellen die op veranderend gebruiken Pero zijn. no quiero decir Maar ik wil niet zeggen que el modelo del otro
de model van een ander me funcione a mí. ook voor mij werkt. Porque cada quien, Want iedere persoon Dios le entregó la gloria. heeft iets anders gegeven. Alguien tiene que decir amén. Iemand moet amen zeggen. Alguien tiene que decir amén. Iemand moet amen zeggen. Carro nuevo, Een nieuwe kar. pero no era lo que Dios quería. Maar dat was niet wat God wilde. El arca Het ark tenía que estar en los hombros moest over de schouders de los sacerdotes. van de priesters. ¿Qué caballo? Wat paard. Toro, Een stier. carros, Auto's. eran en los hombros. Was gewoon over de Por schouders. eso tú Daarom jij. no puedes entregarle a Israel Valenzuela. Kan je niet aan Israël Venezuela No puedes geven. entregar a los pastores, Of kan je het niet geven aan de pastors. ni a tus líderes, Of aan je leiders het geven. la batalla que te toca ganar. De strijd die jij moet voeren om te Y el winnen. problema ha sido En het probleem is que le geweest hemos entregado dat we hebben overgegeven nuestras batallas onze strijd al grupo de intercesión, aan de groep van de gebed. al que ora en las redes sociales. Aan de personen die op de media bidden. Tú me puedes pedir oración Je mag me voor gebed vragen. para yo reforzarte con mis caballos, Om jou te bekrachtigen met een paarden. pero tu pleito es tuyo. Maar jouw visie is van jou. Porque lo que a ti te duele, Want wat jou pijn doet. tal vez a mí me dé risa. En misschien ga ik erom lachen. Lo que a mí me da dolor, Wat aan mij pijn doet. tal vez te ríes tú. Misschien lach jij van. Y cuando el arca En wanneer het ark. iba por la era de Nacor, Die ging door de tijdperk van Nacor heen. el arca resbala. En die kwam dus in wankelen. Quien subió el arca fue Usa. En wie het erop heeft gezet was Uza. Pero ¿por qué entonces, Maar waarom dan? si Usa agarra el arca, Als Uza de ark pakt. por qué si él la sube en el carro, Waarom als ze het op de karretje zetten? el mismo que la va a agarrar para que no se caiga, Hetzelfde persoon die het gaat pakken zodat hij niet se valt. muere? Gaat dood. Porque cuando la sacaron Want wanneer ze eruit hebben del gehaald. arca de Abinadab, Van Abinadab. el arca cobró vida. Heeft de ark leven weer gekregen. Y hay Usas que tienen que morir. En er zijn oesters die moeten sterven. Por eso cuando la gloria de Dios te desciende, En wanneer de glorie van God no neerdaalt. tienes por qué detenerte. Hoef je niet te stoppen. Si yo tengo que decir aleluya, Als ik halleluja moet zeggen. no me importa quien esté al lado mío. Maakt niet uit wie aan mijn zijde Yo staat. me moveré, Ik zal bewegen. yo saltaré, En ik zal springen. porque Él no sabe Want hij weet niet. lo que me costó a mí Wat het mij gekost heeft. decir aleluya, decir aleluya, decir gloria a Dios. Glorie nog meer. Pasé hambre, En om te wandelen. pasé dolor, Om de pijn te voelen. pasé rechazo, Want ik heb zoveel verwerping pasé meegemaakt. amarguras. Ik heb verbittering Y el que meegemaakt. está al lado mío En die naast me is. nació en oro. Die is in goud geboren. Él no sabe quién es Jehová Die Jireh. is niet wie Jehovah is. Porque para conocer a Jehová Jireh Want om Jehovah Jireh te kennen. hay que pasar hambre. Moet je honger meemaken. Para conocer a Jehová Rafa Om Jehovah Rafa te kennen. hay que estar enfermo. Moet je ziek zijn. Para conocer Om te kennen. a Jehová Shalom Om Jehovah Shalom. hay que vivir en guerra todo el tiempo. Moet je de hele tijd in oorlog kunnen Y hay leven. gente En er zijn mensen que nunca ha dicho die nooit gezegd Jehová hebben. Jireh. Jehovah Jireh. Por eso le adoro. En daarom aanbid ik Me hem. molesta que le adore. En als je het erg Es que yo porto una gloria. ik draag van Ay, glorie. ay, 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 ay. Yo porto una gloria. Met de glorie. El arca de la alianza. En de ark van de verbond. Mientras estaba en casa de Abinadab, Toen het in Adinam huis no was, pasó nada. gebeurde helemaal niks. Tu Biblia Je Bijbel, puede estar het kan en la casa de un brujo in het huis van een y no heks. pasa nada. Er gebeurt niks. Te pregunto, Ik vraag jou, ¿cuántas Biblias hay en una librería? hoeveel Bijbels zijn er in een christelijke boekhandel? ¿Como cuántas Biblias? Zoals hoeveel denk je? Muchas Biblias. Vele. 20, 30, 40. 20, 40. Desciende la gloria en la librería. En komt de glorie neer in de Desciende la boekhandel? gloria. Komt de glorie neer in de Desciende boekhandel? la gloria. Komt het neer? Llega usted a una librería Komt in een boekhandel. con la Biblia en la mano. Met uw Bijbel in uw hand. Usted ve muchas Biblias. En u ziet veel Bijbels. Inglés, Engels, papiamento, papiamento neerlandés, en Nederlands, español. Spaans. Y usted la ve ahí. En u ziet ze staan. Y usted entra. En u komt Usted binnen. comienza a brincar y a danzar. En u komt en u gaat dansen. No pasa nada. Er gebeurt niks. No sucede nada. Er gebeurt helemaal Y en la niks. casa de Abinadab, In het huis van Abinadab. el arca no pasó nada. En met de ark was niks gebeurd.
Pero cuando una mujer Maar wanneer een vrouw agarra la Biblia de Bijbel pakt y te dice Jehová, en die Jehovah zegt, la mejor arma que te he dado, de beste wapen die ik jou Es la gegeven palabra. heb, is het woord. porque te he visto luchar Want ik heb jou zien strijden con brujería, met hekserij, con hechicería, met toverij. porque sabes apreciar. Want je weet waar Todo lo que hay geven. dentro. Alles wat erin zit. Por eso dice Dios, Daarom zegt God, yo te estoy vistiendo ik ben je aan het kleden. diferentemente Anders. como la guerrera que eres. Anders dan de Eres, strijdster die je eres bent. como una Débora Je bent als een Deborah que se sentó en el arca die in het naast gaat zitten a is. decirle a Barak Om Barak te zeggen lo que había que hacer. wat gedaan moet worden. Yo no escuché a Barak decir, no me hables. En ik heb Barak gehoord zeggen, praat niet met Ella me. le dijo a Débora. En die zei tot Deborah. Débora nunca fue a la guerra, Deborah is nooit naar de oorlog pero geweest. tenía el arma en sus manos. Maar die had de wapen in de hand. Tienes el arma en tus manos. Jij hebt de wapen in je handen. Haz lo que tengas que hacer, Doe wat je moet doen. que yo te voy a respaldar. En ik ga je versterken. Ya está bueno. En hij is goed. Hasta hoy, dice Jehová, Tot vandaag zegt God. todo aquel que Alles se levantó contra ti, die tegen je op is gekomen. no creyendo lo que tú portas, En niet geloofde wat je draagt. no te defiendas, Ga niet tegen het in. porque yo sé lo que tienes depositado. Want ik weet wat in jou is. Nadie sabe Niemand weet lo het. que voy a revelar ahora. Wat ik nu ga openbaren. Nadie conoce tu infancia, Niemand kent jouw de kindertijd. estar aquí hoy, Ik weet het hier. de cómo la muerte visitó tu casa, Hoe de dood jouw huis heeft tu bezocht. adolescencia, Jouw por adolescentietijd. situaciones tan fuertes Zulke zware situaties. que dan para escribir un libro. Die kun je kan in een boek schrijven. Y mi gloria está en ti. Mijn glorie is op jou. Y yo quiero ver ese libro yo. En ik wil bij die boek zien van jou. Porque ese libro tiene que ver la luz. Die boek moet de licht van God zien. ¿Verdad que Dios habla? Zie, God praat. Cuando tienes la espada en tu mano, Dus wanneer je wapen in je hand hebt, corta que tenga que cortar. snijd wat je moet snijden. Porque a veces te he visto Want ik heb soms gezegd, reteniéndola. het weerhoudende. Suelta la palabra. Nee, loslaten. Laat het wordt los. Recibe la hambre. Ontvang je En weer. en nombre de Jesús. In Jezus' naam. Un aplauso a Dios, Een aleluya. applaus. Oh, aleluya, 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 aleluya. Rabasha, rabasha, eso. Ahora tú conoces a la mujer. ¿La conoces? Ken je deze Su vrouw? hermana. Venga, que de usted le estaba hablando. Kom, want ik wil met je praten. Quiero el brazo como cuando era un hombre. Kom alsof je... Para que no se le vaya a caer ella. Dice Dios. Zeg niet fout. Zeg God. Ustedes son un equipo fuerte. Jullie zijn een sterke team. Varón, hay gente Er zijn mensen que la ha querido desechar a ella. die haar hebben willen verwerpen. Pero ella porta Weggooien. una gloria poderosa. Maar zij draagt een grote glorie. Porque ella ve los demonios de lejos. Want zij ziet de demonen van veraf. Tiene discernimiento de espíritu desarrollado. Zij heeft een vol Wow. ontwikkeld en verscheidenheid van de Y mi geest. gloria está en ustedes. Aleluya. En de glorie is op jullie. Aleluya. Dale ahí, dale ahí. Oh, ay, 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 ay. Dice la palabra de Dios. Dale un aplauso a Dios. Dios está aquí. Dios está aquí. Dios está aquí. Apláudele al Padre. Oh, no, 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 no. Sheka, no, no, no. Dale un aplauso fuerte a Jehová. Dios está aquí. Dios está aquí. Oh, aleluya, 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 aleluya. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. Y dice Jehová, ahí donde están ustedes todos acusados, Zoals jullie liggen nu. el enemigo quiso dañarlos, De vijand wil jullie doen pero yo los veranderen. fortalezco. Maar ik geef jullie kracht. Dios me habla de multiplicación. God gaat over vermenigvuldiging. Como alguien tiene que decir, aleluya, aleluya, aleluya. Hay usas que tienen que morir. Hay usas que tienen que morir. Alguien tiene que aplaudirle. Yo no. Algo está pasando aquí. Algo está pasando aquí. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, en el
la casa que no lo adoraban. van in het huis waar ze hem niet aanbeden. Y cuando el arca se vio fuera de esa casa de Aminadab, En buiten het huis van Abinadab, me imagino que la vara de Aarón ik kan me voorstellen dat de stok van Aaron, otra vez volvió a sacar flores. dat hij nog een keer ging bloeien. El maná volvió a oler. De mannen die begon in te ruiken. Y me imagino las tablas dentro del arca, En ik weet het tabletten van de aarde, brincando, die springen, diciendo: zeggen, no te harás dioses delante de mí. er zal geen andere goden voor mij zijn. Honra a tu padre y a tu madre. Eer je vader en je moeder. Cuando el arca, varón de Dios, Wanneer de ark, man van God, sale de la casa de muerte, uit het huis van dood gaat, entra en casa de vida. komt in het huis van leven. Y hoy te dice Dios: En vandaag zegt God, yo te he dado oportunidades de vida ik heb je kansen gegeven voor leven. muchas veces, Heel vaak. porque tú eres hijo de la promesa. Want je bent kind van het belofte. Varón, Zo. yo veo una familia sacerdotal en Ik zie ti. een priesterschap gezin in jou. Veo gente orando por ti día y noche, Ik zie mensen voor jou dag en nacht bidden. porque tú sabes servirme. Want je weet hoe te dienen. Tú sabes provocar mi presencia. Jij weet mijn aanwezigheid te provoceren. Ahora yo te estoy viendo de joven, adolescente, En ik zie jou als jonge man, ik zie jou als adolescent sirviendo en iglesia, in de huis van God aan het dienen. porque sabes provocar mi gloria. Want je kent hoe de glorie van A God veces uit te trekken. te Soms, veo dormir, ik heb je zien slapen. como no dormimos los hombres, Zoals geen man slaapt. mirando hacia arriba, En kijken naar boven. como el techo, Naar de hele como si dag. Dios estuviera mirándote a ti. Alsof ik naar jou aankijk. Y dice el Señor: En God zegt, no hay un día er is een dag que no recuerde las promesas que tú me hiciste. dat ik niet aan denk aan de beloftes die je mij hebt gemaakt. Yo te he cumplido algunas, Ik heb een aantal beloftes aan jou nagekomen, estoy esperando la que venga. maar ik wacht nog dat er wat terugkomt. Y te dice Dios: En God zegt, hay amigos er zijn vrienden que tuve que sacarlo del lado die van je kant moest weghalen, para que tu dinero se multiplique, zodat je geld zou vermenigvuldigen. porque tú eres Want jij bent de los del ejército que estoy convocando, van de legermacht die ik bij porque elkaar yo quiero reis. usarte. Want ik wil jou gebruiken. Tienes algo bueno, Je hebt iets goeds. tienes convencimiento, Jij bent, sabes convencer a la gente, je weet hoe je mensen moet y overtuigen. yo te quiero usar. En God wil jou gebruiken. Pude ver Ik heb kunnen zien dolor, pijn, decepción, desillusie. y dice Dios: En zeg God, hoy estás en este lugar, en vandaag ben je hier, pero llegarás lejos, maar je gaat ver komen. porque despierto Want ik maak wakker el Josué que hay dentro de ti. de Josué die in jou is. ¿Verdad que Dios habla? Ja, God spreekt. Varón, Dios te ama, Maar God, hij houdt van je. Dios te ama. God houdt van je. Yo vi una cárcel Ik heb een gevangenis gezien. y vi como los barrotes se abrían, En ik zie hoe de barokken opengingen. y dice Dios: En zeg God, la cárcel no te puede resistir, dat de gevangenis jou niet tegen kan houden. porque hay llamado fuerte en ti. Want er is een sterke roeping op jou. Dice Dios: God zegt no seas rebelde en su presencia, dat je niet opstandig moet zijn in zijn porque yo aanwezigheid. te lo estoy dando todo, Want ik ben jou alles in het geven. y te he dejado gozar, En ik heb jou ook laten misbruiken pero van je llegó la maken. hora Maar het is tijd gekomen de yo reclamar lo que puedo hacer. dat ik heel veel dingen ga reclameren. Varón, te veo teniendo visiones, En God geeft jou visioenen. te veo teniendo sueños proféticos, Ik zie dat je profetische dromen krijgt. porque yo te amo, Want ik hou van je. te amo Ik hou van je. y estoy contigo. En ik ben met je. Y donde tú camines, En waar jij wandelt, yo caminaré. wandel ik ook. Tú sabes lo que tú quieres, ya tú sabes lo que quieres que Dios haga en ti. Weet je wat jij wil dat God in jou doet? Piénsalo, Denk erover na. seguro que tú quieres eso. En zeker, weet je dat zeker? Dat je Piénsalo dat bien. wilt? Goed over nadenken. ¿Quieres ese milagro? Wil je die wonder? Todavía no, Nog niet. pero lo quieres. Wanneer? ¿Lo quieres? Wil het? ¿Ella está de acuerdo? Is zij ook mee eens? Sí, Ja? segura, Zeker? segura. Zeker? ¿Quieres ser hermano? Pak jullie handen ¿Qué vast. somos ustedes, hermanos? Wat zijn jullie, broer en zus? Mire, Hou agárrate vast. de una vez. Kijk Jesús, maar. ya. Hou vast. ¿Quieres el milagro? Wil je die wonder? Seguro. Zeker? Séanme fieles. Wees trouw aan mij. Y año 2022,
In het jaar 2022, lo marco para ustedes. ik markeer het voor jullie. Varón, yo estoy viendo el mes de agosto. Ik zie de tijd Augustus. Agosto. Augustus. Dicen que agosto es el mejor mes que existe. En ze zeggen Augustus is de beste maand die bestaat. Es el mes del verano y de las vacaciones. Het is de maand van vakantie, zomer. Yo veo una celebración en agosto. Ik zie een viering in Augustus. Celebración. Een viering. ¿Tú sabes lo que un cumpleaños en agosto? Weet je, als een verjaardag in Augustus. Yo cumplo año en agosto, yo. Ik word jarig in Augustus. Y agosto es el mejor mes que yo tengo. En Augustus is de beste maand voor mij. Y agosto será tu mejor mes también. Augustus gaat ook voor jou de beste maand zijn. Como dicen los dominicanos, Zoals de Dominicanen zeggen. vas a hacer tu mejor agosto. Jij gaat je beste Augustus Si maken. me das lo que tienes que darme, Als je mij geeft wat je mij moet yo geven, multiplicaré ik vermenigvuldig het. para que esa casa sea propia. Zodat die huis eigen wordt. Para lo que tú pides sea propio. Zodat wat jij vraagt eigen wordt. Y ese milagro que ustedes esperan, En die wonder die jullie wachten op, yo lo voy a ver. jullie gaan het zien. Para el año 2023 Voor quiere. het jaar 2032. Para el 23, 2022. déjame ver, enero, vamos en febrero, ¿verdad? Januari, februari. Ja, we zijn nu in februari. ¿Quieres para este año ese milagro? Willen jullie dit jaar de wonder? Hija, ¿lo quieres? Dochter, wil je? Sí. Ja? A diciembre o a noviembre. December of november? ¿Eh? A noviembre, calculado, ¿verdad? November, oké, we hebben het al vastgehouden. Yo está aquí. God is hier. Yo no conozco a esta gente, Ik aleluya. ken deze mensen niet. Hija, pero lo que decía el Dochter, profeta, maar wat de profeet zei. yo escuchaba un nombre que te decía. Ik hoorde de naam zelfs. Y yo escuchaba el nombre. Cuando él hablaba, Toen hij sprak, yo escuchaba el nombre que decían Raquel, hoorde Raquel, het woord Raquel, Raquel, Raquel. Raquel. Y cuando nos vamos a Raquel en la Biblia, En wanneer we Raquel opzoeken in de una Bijbel, mujer que no le tuvo miedo a nada. was een vrouw die voor niks bang was. No tengas miedo, Wees niet bang. que es verdad que están llamando tu nombre. Het is waar dat hij jou roept. Varón, déjese guiar de ella un poco. En laat je een beetje door haar leiden. Lo que pasa es que ella va muy rápido Het is gewoon dat zij heel snel gaat. y desespera a cualquiera. En iedereen kan van de hoofd worden. Y luchó por ti. En die heeft heel veel voor jou gestreden. Wow, aleluya. Wauw, halleluja. Yo espero ver esa presentación, aleluya. Ik kom naar die presentatie. Un aplauso al Señor, Een aleluya. applaus voor de Se me acaba- Heer. se me acaba el tiempo, la avanzado. De tijd wordt op. Ik ben nog niet klaar. Y cuando tiraban del carruaje, En wanneer ze dus voor die kamer profeta, se cayó el arca. profeet, de ark viel. Diga conmigo, la agarró. Zeg het mij. Otra vez, la agarró. Hij is vastgepakt. Por eso cuando tú estás lleno de Dios, En daarom wanneer je vol van God bent, el brujo te tiene miedo. de heks is bang voor je. Los demonios te tienen miedo. De demonen zijn bang voor je. El sistema te tiene miedo. Het systeem is bang voor je. Porque le está dando uso. Want je hebt een gebruik. ¿Y a dónde llevamos el arca? En waar brengen we de ark? El problema de David fue Het probleem van David is que él no podía llevar el arca dat hij niet de ark kon brengen sin tener un lugar donde tenerla. zonder een plaats te hebben om het te hebben. Por eso cuando tú quieres algo, Dus wanneer je iets wil, tú tienes que saber dónde lo vas a tener. moet je weten op waar je het gaat hebben. He escuchado evangélicos, Ik heb evangelisten gehoord. he escuchado gente no cristiana Ik heb mensen gehoord die niet christen zijn. diciendo, Zeggende, yo quiero que Dios me dé un avión. ik wil dat God mij een vliegtuig geeft. Hoy dónde lo va a estacionar mi hijo. En wat ga je zetten, mijn kind? No puede usted Je con kan el, niet. no puede usted con el Citroën que tiene. Je kan niet met de Citroën die je hebt. No puede usted con el Zafira que Je tiene. kan niet eens met de Safira die je hebt. No puede usted con el Renault que tiene. Je kan niet eens met de Renault die je Va a hebt. poder con un avión. En nu ben je in een vliegtuig. Señor, dame una casa grande. Geef mij een groter huis. Por eso usted, hermano, pagando los Maar je meses. bent aan de maand slecht in betalen. Por eso el arca En daarom klaar. necesitaba una casa. We hebben een huis nodig. Y aquí es donde viene el comienzo y el final de este mensaje. En dit is het begin en einde van dit boek. El arca Een ark. seguro le habló a David. En die heeft gesproken tot Y David. cuando el arca la llevaban, En toen ze mee namen, vamos a llevarla a aquella casa. we gaan naar die huis brengen. Y seguro el arca decía, En de ark die zei, no, ahí pelean mucho. nee, daar maken ze weer ruzie. Aquella casa, Die huis, ahí son blasfemos. daar is Aleluya. Y veel estaba un hombre llamado Obed Edom. En er was een man op het Edom. Obed Edom estaba en el secreto. En op het Edom was daar een geheim. Y seguro Obed Edom decía, En dan op de dan zei, necesito la gloria en mi casa. ik heb de glorie nodig in mijn Necesito la gloria en mi casa. glorie van God nodig in mijn Y Obed huis. Edom, En de Obed el Edom, arca le dijo a David, en die heeft de ark gezegd a la casa de Obed Edom,
Cuando le dijeron a Obed-Edom, En toen ze zeiden Obed-Edom, te trajeron el arca. en ze brachten de ark. Señores, dice la Biblia, Mensen, de Bijbel zegt, que cuando el arca llegó dat toen de ark aankwam, a casa de Obed-Edom, en het huis van Obed-Edom, diga conmigo, Obed-Edom, zeggen wij Obed-Edom, no los escucho. ik hoor je niet. Él dijo, Hij zei, y dice aquí el libro de Samuel, en zegt de boek van Samuel, que la casa de Obed-Edom het huis van Obed-Edom, en 3 meses, in 3 maanden tijd, 90 días, 29 dagen, produjo heeft voorgeproduceerd. lo que en 20 años Wat in 20 jaar produjo, heeft lo que en 20 años in 20 jaar no produjo en casa de Abinadab. niet gebeurd was in het huis van Diga Abinadab. conmigo, yo porto la gloria. Zeg maar, glorie. Cuando usted vaya a su casa hoy, Wanneer je nu naar het huis gaat, sea Obed-Edom, wees Obed-Edom. provoque a Dios en su casa. En trek wat aan in uw huis. La crisis fuera, De crisis uit. el dolor fuera. Pijn uit. Estamos todos, el dolor, Pijn uit. Pijn eruit. la amargura, Pijn eruit. la depresión, Depressie eruit. la crisis, Crisis. las malas finanzas, De situatie. la situación negativa, De situatie negatieve. la enemistad, que nadie me quiere, Iedereen wil. que el esposo está rebelde, De mensen dan. la esposa, De mensen que no dan. tengo empleo, que no salgo embarazada, que mi esposo está negativo. ¡Fuera! Porque usted lleva el arca en su mano. Porque llevas el arca en tu mano. Alguien tiene que aplaudirle. Suelta esa gracia, Obed-Edom, 3 meses. 3 maanden. 3 meses. 3 maanden. Y se provocó la gloria. En die glorie kwam. ¿Sabe qué pasó en casa de Abinadab? Weet je wat gebeurde in het huis van Abinadab? Que no aprovecharon la gloria. Die hebben de glorie niet van gebruik gemaakt. Es como todo aquel Het is zoals iedereen. que compra máquinas para hacer ejercicio. Die machines komen van El primer gym. mes. En de eerste maand No quiere desmontarse de ella. willen ze niet afkomen. Y está que la limpia con lo que sea. En je maakt het schoon met wat dan ook. El sudor que le cae, En de zweet die erop druppelt. usted lo ve limpiando su máquina. En je gaat het schoonmaken. Pero a los 2 meses Maar 2 maanden. se vuelve el tendedero. Dan heb je pijn in je vinger. Las toallas están ahí. En de handdoeken gaan. Aleluya. Está la ropa ahí. De kleren blijven daar. Y si es una caminadora, En als je een wandelaar bent, pone caja encima de la caminadora. dan zet je zelf een doos op de Y tú tienes ahí En je hebt daar más de cientos de euros meer dan honderden euro's paralizados. die geparalyseerd zijn. Hay gente Er zijn mensen que tienen la gloria, die hebben de glorie, pero no la usan. maar die gebruiken het niet. Años de oración, Jaren van gebed, años de no pecar, jaren van niet pero no zonde, usan la gloria. maar gebruiken de glorie. Mejor pagan un gimnasio. Beter kan je naar de gym sporten. Alguien tiene que decir aleluya. Iemand moet het zeggen. Pero esa máquina, Maar die machine, cuando llegó a casa de Obed-Edom, toen het op de dom huis kwam, me imagino Obed-Edom ik kan me voorstellen, Obed-Edom, al lado del arca. naast de ark, Obed-Edom, Obed-Edom, ven a comer. kom eten. Yo no quiero. Ik wil niet. Yo estoy al lado de la gloria. Ik ben naast de glorie. Obed-Edom, Obed-Edom, ven a acostarte que hace kom frío. slapen, het is koud. Tráeme la sábana, Breng het maar hier. Ben que je yo estoy en la gloria. glorie. Obed-Edom, Obed-Edom, ven a bañarte. kom douchen. Tráemela aquí. Kom het breng hier. Que pegado de la gloria, Waardoor yo me echo agua y me seco. breng het water en dan mag ik niet op. Porque yo sé Want ik weet que esta arca no pertenece a esta casa. dat deze ark niet van dit huis is. Y tengo que aprovechar la gloria. En Tengo que aprovechar la gloria. Por eso cuando la gloria desciende, se aprovecha la gloria. Cuando la gloria desciende, Wanneer de glorie komt, se aprovecha la gloria. moet je gebruik van Varón de maken. Dios, De gave van God. tú no viniste a este Je país bent niet naar dit land gekomen, para que te digan lo que tienes que hacer. zodat ze jou vertellen wat je moet doen. Tú viniste aquí Je bent hier gekomen a provocar la gloria om de glorie te que manifesteren. desde niño se te impartió. Dat sinds kind is in jou gezet. Tienes llamado evangelístico y lo sabes. Je bent een evangelist en je weet het. Pero has dejado Maar je hebt toegelaten que los USA dat de USA's te digan que no es así.
tegen jou zeggen dat het niet zo Las is. libras que tú tienes en tu cuerpo En de kilo's die jou draagt, no detienen la gloria de Jehová. die houden de glorie van God niet tegen. Los estudios que tú tienes En de studies die je hebt no gedaan, detienen la gloria. die stoppen de glorie niet. Porque tu familia sabe Want je familie weet que tú eres el José de tu casa. dat jij de José bent van je Y huis. todo lo que tus manos toquen Alles wat jouw hand aandraagt, tienen que prosperar. moet voorspoedigen. Yo siento un fuego de Dios aquí ahora. Ik voel de vuur van God hier. Porque yo te vi Want ik heb je gekregen. arropado de pie a cabeza, así como tú duermes. Gekleed van hoofd tot je voedsel. Diciendo yo quiero algo diferente. En ik heb gezegd dat Estoy ik cansado de lo mismo. Ik ben moe van hetzelfde. Ya agarrando maleta yéndose. Ik zie jou inpakken en weggaan. Porque te vi empacando. Ik heb die zin inpakken. Dios dice, En God zegt, no es allá, es aquí. het is niet daar, het is hier. Varón, tú no vuelvas al pueblo hebreo. Man, God, je komt niet met de Hebreeuwse volk weer. Te llamé para gobernar Egipto. Ik heb je geroepen om Egypte te En el regeren. nombre de In de Jesús. naam van Jezus. Mi gloria está en ti. Mijn glorie is over jou. Despierta. Word wakker. El guerrero que hay dentro de ti. En de strijder in jou. Y Dios En God te va a recompensar. gaat jou belonen. Dice Dios, varón, God zegt, man, God corta el cordón umbilical. snijdt de touw Que door. donde yo te estoy plantando, Want waar ik jou ga planten, vas a florecer. jij gaat daar bloemen dragen. Tienes llamado, Jij hebt een roeping, pero te estás quejando demasiado. maar je klaagt te veel. Ya no digas por qué no llegaste. Vraag me niet waarom je niet bent aangekomen. Yo voy a llegar, Ik kom eraan. dice Jehová. God zegt het. Que Dios me muestra. En God laat me zien. Eres muy analítica. Je analyseert te veel. Todo lo quieres analizar. Je wilt alles analyseren. Porque te da miedo lo que no Want conoces. je bent bang voor wat je niet kent. Pero antes tú tenías fe, dice Jehová. Maar zeg God dat je voorheen wel geloof had. Antes tú hacías cosas sin preguntar. Voorheen deed je dingen zonder te vragen. Y ahora que conoces de Dios, En nu ken je God. está deteniendo la fe. Nu hou je het geloof tegen. Activa el lenguaje de la fe. Activeer het manier van praten van geloof. Porque yo estoy contigo. Want ik ben met jou. Y escucha bien lo que Dios te dice. Luister wat God zegt. Solamente Alleen comienza a darme gracias begin mij te danken. para el traer cambio. Zodat ik verandering kan brengen. Hija, Dochter, mi Dios no divide. God die brengt geen verscheidenheid. Dios suma y multiplica. God die vermenigvuldigt. No te divides de nadie. En ga niet twijfelen. Va hacia adelante. Ga vooruit. ¿Usted conoce a ese joven? Ken je deze meneer? ¿Es su hermano? Is dit broer? Se ríe. Ze lachen. ¿Qué es su tío? Ze zien je ogen. Eso es lo que el diablo quiere. Dat is wat je duivel wil. Jullie verscheiden. Porque hay cosas del Espíritu desde que son unidos, pero hay Er zijn cosas que no son del Espíritu. maar er zijn dingen ook die van de geest zijn. Que por ahí Dios ha querido cortar varias veces. En daarom hebben ze vaak willen scheiden. God zegt, man, Usted vino a buscar una palabra. u bent gekomen voor de Yo volk. te digo, invitar, hay un profeta, quiero que Dios me Zij, hable. er is een profeet, ik wil dat God tot me Quiero praat. su palabra. Dit is het woord. Mujer, Vrouw, ¿me había visto? had je mij eerder gezien? Primera vez, Is de eerste keer? mejor. Beter. Dice Dios, God zegt, el dolor de pijn. tienes que pisarlo. Je moet erop strappen. Porque Dios me dice, Want God zegt, yo te he levantado muchas veces. ik heb je vaak op doen staan. Pero hay algo al suelo que te llama otra vez. Maar er is iets op de grond wat jou weer terug Y doet. dice Dios, ya no más suelo para ti. En God zegt, geen vloer meer voor jou. Deja levantarte en poder. Ik ga je opdoen staan in kracht. Tienes mucho que darme. Je hebt veel om mij te geven. Wow, Dios mío, aleluya. Y dígale a Miguelina. En zeg tegen Miguelina, Miguelina, Dios me dé ese nombre. Me dice God Miguelina. geeft mij die naam, Tú sabes Miguelina. encontrar con una Miguelina. Heb je contact met de Miguelina? Jehová me llamó no para devolverme. En God heeft mij geroepen niet om terug te gaan. Hija, porque estamos aquí hoy. Want hier zijn we vandaag. Es un milagro de Dios. Is een wonder van God. Porque Satanás te quería fuera de esta pared. Want Satan wil je buiten deze muren. Fuera de su presencia. Buiten de aanwezigheid van God. Y dice, la gracia que yo he puesto En God zegt, de genade die ik zet, es lo que otros quieren. is wat anderen willen. Pero yo estoy contigo. Maar ik ben met je. Me voy, me voy, me voy, me voy. Se me acaba el tiempo. De tijd gaat op. Señora, Vrouw, ¿usted cree que Dios habla? denk je dat God praat? Que Dios me entiende mejor, aquel o el mío. Wie denk je dat God beter begrijpt? Welke taal is voor jou makkelijker? Haar taal of mijn taal? El mío. Van hem, beter. ¿Segura?
beter, Pero ¿cuál te gusta más de los maar dos? welke vind je fijner? El mío. Spaans. Pues háblale en español Nou, praat maar Spaans y tegen. dígale a ellos En zeg tegen que hen usted no vuelve atrás. dat je niet meer terugkeert. Que esas rodillas Deze knieën tienen precio. hebben prijs. Muéstrame tu reloj, por favor. Muéstrame Iemand, tu reloj. laat me je Aleluya. Mira tu reloj. kijk naar je Mira el reloj. horloge, Mira el kijk naar reloj. het horloge van haar. Mira, quédese mirando. Zie je het? ¿Usted la conoce a ella? Ken je haar? La conoce a ella. Ken je haar? Bien. ¿Usted fue Ja? ¿De dónde la conoce? Van waar ken je haar? De la iglesia. Van de kerk. Quédese mirando el reloj. Mira el reloj. Kijk naar de horloge. Mira el reloj. No se despegue el día. Mira el reloj. Blijf naar kijken. ¿Usted ve la agujita que camina? Kijk naar de wijzers die La lopen. ve, aleluya. Venga acá, Señor. Usted que Kom, me cae kom bien. mevrouw. Ik vind het zo'n fijne vrouw. Kom maar hier. Padre, en el nombre de Jesús, Vader, in Jezus' naam. yo te presento esta mujer, Ik Dios. draag deze vrouw nu op. Mira las luchas En demoníacas kijk al de que la han estado demonische atormentando strijd die haar tormenteert. porque ella siente por sus nietos, En Heer, u voelt voor haar por sus kleinkinderen. hijos. Voor haar kinderen. Dale sabiduría. Geef haar wijsheid. Yo voy a darle fuerzas Geef haar kracht. por lo que se avecina. Voor wat er aankomt. Póngame en el corazón de esta mujer. Geef de hart. Zet de hand op de hart. Ese corazón de amor que ella tiene. Deze hart van liefde. Ese espíritu de servicio. En deze geest van dienstbaarheid. Kijk, Quisiera muchos jóvenes vele jongeren hacer lo que usted hace. zouden willen kunnen doen wat jij doet. Porque tu corazón es joven todavía. Want je hart is nog steeds jong. Mire, si usted pudiera subirse allá arriba, Als je daar boven kon klimmen, usted se subiera. dan zou je klimmen. Por eso voy a bendecir tu casa. En daarom ga je je huis zegenen. No pelees. Ga niet vechten. No discuta. Ga niet in discussie. Vas a decir, Je gaat zeggen, Jehová está en mi casa. Jehovah is in mijn huis. Meer Señor, ahora que viene, perdón. En Mire esa dan aguja. komt het. Kijk naar die wijzers. Hay dos tiempos que Dios define. Er zijn twee tijden dat God Tiempo bepaalt. Cronos Chronos y tiempo Kairos. en de tijdenstijd. Fíjense mirar lo que usted ve. Kijk naar de Mire la horloge. aguja pequeña. Kijk naar de Mire, kleine wijzer. Dios es tan poderoso En God is zo que krachtig. Dios te dice, tu tiempo es mi tiempo. Dat God zegt, jouw Y tijd is yo mijn quiero que tijd. tu tiempo sea mi En tiempo. ik wil dat jouw tijd mijn Si tijd yo wordt. tengo que detener esa aguja, dice Jehová, Als ik die wijzer y moet ponerla stoppen más lenta para que tú sepas que yo estoy contigo, yo lo puedo en hacer. het langzaam te doen lopen, zodat je weet ik bij je ben, wil je Mire het. la aguja, mire la aguja, mire la aguja, mire la Kijk aguja. naar de wijzer. Y dice Dios, si tengo que, mira, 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 mira. Kijk daarnaar. Si tengo que avanzar a la base, Als si ik tengo het que snel detenerla, la vooruit moet detengo. doen, of Pero stoppen quiero que doen, sepas que dat- tu tiempo ya no es weet mi tiempo, que dat tu jouw tiempo es tijd mi tiempo. Yo is la mijn vamos en tijd. mi tiempo, dice el Is mijn Señor, op para mijn bendecirte, tijd. para llenarte, para darte de gloria. Mijn gloria. Y dice Dios, God zegt, llegó el tiempo de tijd is gekomen, de nunca más quedarte callado. nooit meer om stil te zijn. Yo te quiero usar en la predicación, dice God wil Dios. jou in de prediking gebruiken. Predicar la palabra. Om de woord te prediken. Está cantando frente al espejo, predique frente al espejo. Je zingt voor de spiegel, nu begint te prediken voor de spiegel. Porque hay gente que necesita saber tu testimonio. Maar er zijn mensen die jouw getuigenis nodig moeten De horen. como yo hice una separación de un antes y un después. Van hoe God een verdeling bracht tussen toen en nu. Pero Dios me muestra tus 15 años. Maar God praat bij jou No 15 hace jaar mucho, zien. claro, de eso. Is niet lang geleden natuurlijk. Hace poco, los 15 Lang años. geleden, niet kort geleden, dus de 15 Y dice, jaar. como 10, pero hace poco. Zoals 10 jaar zo ongeveer. Y dice Dios, En God zegt, vengo tratando contigo. ik ben bezig met je. Por eso yo he detenido personas En daarom hebben mensen gestopt a que se acerquen a ti. dat ze jou niet verder kunnen bereiken. Pero muchas veces construiste muros tan altos Maar soms heb je zulke hoge muren gemaakt que ni yo pude entrar, dice Jehová. dat zelfs ik niet naar binnen kom. Por el tema de romper puertas. Maar hij gaat nu de deuren breken, Porque tú eres mía. want je bent van mij. Tú me perteneces. Je hoort mij toe. Y yo pude ver En ik kon zien cómo querían hacerte daño. hoe ze jou worden kwaad doen. Pero no lo lograron. Maar het is niet gelukt. Porque tienes un corazón noble. Want je hebt een nobele hart. Porque tú eres lo que hace cosas buenas. En je doet alleen maar goede dingen. Y eso es lo que le molestó a algunos. En dat is wat anderen storen. Algunas. En sommigen die veel zijn. Yo premio tu integridad, dice Dios. En ik hou van jouw Voy a integriteit. tocar tu cabeza hoy en el nombre de Ik Jesús. raak je hoofd aan in Jezus' naam. Estoy tocando todos tus órganos en En el ik nombre de raak Jesús. alle organen aan. Hay marcas dentro de ti Er zijn nu daar in jou wat que por más que ha querido, hoe die que se ook borren, no gewild se zijn, borren. dat ze wissen niet uit. Pero Dios comienza a decir, Maar God begint te zeggen, las marcas que tienes de tekenen die je hebt, son fechas. zijn datums. Y dice Dios, hija, En God zegt, mijn kind, es para que recuerde dónde te saqué het is zodat je weet waar ik je vandaan gehaald y a heb. dónde te voy a llevar. En waar
jou gaat En brengen. el nombre de Jesús. In de naam van Jezus. Señor, bendice a Anthony. Anthony, God, ¿verdad? Anthony, zegen Anthony. mi amigo Anthony. Padre, Mijn bendícelo. vriend Anthony, zegen hem. Protégelo. Bescherm hem. Mira el liderazgo que él va a marcar desde ahora. En zie naar de leiderschap wat hij nu gaat Llénalo de brengen. poder. Vul hem met kracht. En el nombre de Jesús. In de naam van Jezus. Mujer, usted. Jij, Póngase vrouw, de pie. alsjeblieft, ga op zijn benen staan. ¿Usted cree que Dios habla? Denk je dat God spreekt? Póngamele la mano, mira ella ahí exactamente, en esa parte de ahí. En zet je hand daar zo. Ahí mismito, en esos ojito de la Daar, mano. precies daar. Ahí es que ella necesita. Padre, en el nombre de Jesús. Vader in Jezus' Tú naam. eres un Dios sanador. Heer, je bent de God die geneest. Esa mujer ha trabajado demasiado. Deze vrouw heeft te veel gewerkt. Necesito respirar un descanso. En die heeft rust nodig. Mujer, dice Dios. Vrouw, God zegt, Deja tu mano levantada. Las murallas de muren, están flojas. die zijn niet meer zo sterk. Empújalas. Duw ze omher. Pasas a otro nivel. Je gaat naar een ander niveau. Nadie se va a quedar con lo tuyo. Niemand blijft met wat van jou is. Nadie. Niemand. Te lo voy a entregar Ik ga het jou geven, euro a euro. euro's voor euro's, Lo que te toca. wat van jou is. Lo que trabajaste es tuyo. Wat je voor gewerkt hebt is van jou. Para que entiendas Zodat ze begrijpen que me moví. dat ik me heb bewezen. Que tengo 2 semanas, dice el Ik heb Señor. 2 weken, zegt de Heer. Dándote lo mejor, lo mejor, lo mejor, Ik lo heb mejor. het beste gegeven, de beste en de beste. Ya tú estás a punto de terminar. Je bent bijna klaar. No te rindas. Geef niet op, Porque las enfermedades no han podido contigo. want de ziekte kan niet tegen je op. Cuando tú estabas jovencita, Wanneer je jong was, yo estoy viendo una clínica, een hospital. kliniek, een ziekenhuis. Veo cirugía. Ik zie chirurgie. Y Dios estuvo ahí. En God was daar. Diciendo, no morirás, sino que vivirás. En die zeiden, je zal niet doden gaan, maar je zal leven. En daarom sta je op de benen. Porque te amo. Want ik hou van je. Porque me gusta cuando estás cocinando. Want ik hou ervan wanneer je kookt. Y bueno que cocina ella. En je kan zo lekker koken. Esas son unas pastas increíbles. Je maakt wat pasta's die zo heerlijk ¿Cocinas zijn. pastas? Maak je pasta's? Cuando yo vuelva, guárdeme una lasaña. Wanneer ik terugkom, wil ik lasagne. Mire, y te veo en la cocina. En ik zie in de keuken. Como si fuera tu lugar secreto Alsof het jouw geheime plaats de is. clamar a Dios. Van God Y aanroepen. ahí te veo. En daar zie Y ik dice, je. lo primero desciende a ese lugar. En ik daal op dat plaats neer. Porque sabes adorar. Want je kent hoe je moet prijzen. Por eso usted no está sola. Daarom ben je niet alleen. Mujer de Dios que está ahí atrás. Vrouw van God die achter haar staat. Dale un abrazo, por favor. Geef haar een knuffel. Dale un aplauso a Dios. Ya me voy. Geef een Me voy, applaus. me voy. Eso sigue mañana. Me voy. Ahora me voy. Ya acabo. Bueno, tú me caíste bien. Ik mag je graag. Wow, varón. Wauw. ¿Cuándo tú te quieres casar? Wanneer wil jij trouwen? En mayo. In mei. Usted quiere. U wilt. Sí, no, espera un momento. Dice que Nee, Dios wacht quiere. even. Usted que tiene que decir, yo quiero y Nee, no va. jij moet Da zeggen, todo. ik wil. Mire, Kijk, cuando un hombre dice que se quiere casar, wanneer een man zegt dat hij wil trouwen, es porque está serio. is omdat het serieus is. Amén. Amen? O porque lo han querido dividir varias veces ya. Want jullie hebben heel vaak van elkaar willen scheiden. Yo vi 2 separaciones 2 veces. Ik zie 2 keer zo. En mayo, varón. Mei? En mayo. Mei. Padre, en el nombre de Jesús. Vader in Jezus' naam. Dame lo que ellos necesitan, Jehová. Geef wat ze nodig hebben. Señor, dámele paz y paciencia a ella, Geef Jehová. haar geduld Porque se me desespera en conmigo. vrede. Zodat ik niet van ¿Verdad, hija? ¿Verdad, hija? ¿Qué hace? Ja, het is waar, hè? Y esa boda la hacemos en mayo, en el nombre de En Jesús. het wordt het mij, trouwen. In Jezus' naam. Me voy, vamos de Dios. Ik ga. Mag God. Usted me cayó bien. Ik mag u. A veces, Soms. ministrarle a hombres de Dios. Het man Gods bedienen. Hay muchos profetas que se asustan. Er zijn vele profeten die bang worden. Jij niet. Yo sé lo que puedo. Ik ben een drager. Y tú sabes lo que puedo. En je weet ook wat jij draagt. Padre, yo estoy viendo llaves de vehículos en tus manos. Ik zie sleutels van auto's in je hand. Veo 2 llaves de vehículos. 2 sleutels van 2 auto's. Y Dios me dice, En God zegt, dile a él zeg tegen hem que estos vehículos representan dat deze auto's representeren el camino del evangelio y la predicación. de weg naar de prediking en de weg naar de Yo te evangelisatie. estoy moviendo de lugares en lugares. Ik breng je van de ene plaats naar de andere. Y estos 2 vehículos, Dios me dice, significan En dit wil zeggen, God zegt, que no hay limitante para tu er is poder. geen beperking zodat ik beweeg.
Pero hay algo que tienes que saber frente a este público Wat je voor deze publiek moet weten. y esta gente que nos ve en vivo. En deze mensen die live meekijken. Yo soy el que respalda tu llamado. Ik ben degene die achter jouw bediening staat. No es una institución, Het is niet een instituut. no es un concilio, Het is niet een concilium. soy yo. Ik ben het. Porque antes de tú conocer Want voordat je kende cobertura y concilio, een coberture of een yo estaba bestuur. contigo Ik ya. was al met je. Señor, Y aleluya. por eso En daarom, yo te estoy viendo tomando decisiones. ik zie jou beslissingen nemen. Y Dios me muestra, God laat me zien. como lo digo, jurídico, abogados, derecho. Advocaten, rechten zie ik. Veo sentencias Ik zie oordelen que vienen a tu favor ahora. die nu naar jou komen op jouw voordeel. Las alas tuyas, dice Jehová, En het is wordt voor jou, zegt no han sido cortadas. En jouw vleugels zijn niet Te gekrimpt. sigues elevando alto. En je gaat ver omhoog vliegen. Porque en el secreto que yo te metí Want in het geheim dat ik jou gebracht heb, es para reventar el conocimiento que hay dentro de ti. is om jouw verstand te doen ontploffen. Mucha gente le ha caído mal Heel veel mensen mogen niet cuando tú hablas para corregir. wanneer je spreekt om te corrigeren. Y es por ti no lo dijeras más. Als het voor jou zou zijn, zou je niks meer zeggen. Pero soy yo que lo he puesto en ti. Maar het is ik die het jou geef. Háblales. Blijf praten. Si no quieren escuchar, Als ze niet willen luisteren, no van a querer saber del mensajero. ze willen niet over de boodschapper hebben. Pero el mensaje, Maar het is het boodschap. da el mensaje. Breng de boodschap. Ahora yo nunca le he escuchado a usted predicando. En ik heb je nooit horen spreken, Usted predica muy bueno, maar je kan heel goed spreken. sin desperdicio. Zonder te verspillen. Amén. Amen. Deme su mano. Geef me je hand. Señor, Padre, en el nombre aleluya. de Jesús. Vader, in de naam van Oh, Jezus. sí, Mira este Señor. hombre, Señor. Zie deze man, Oh, Lord. sí, Señor. Mira este, wow, Dios mío, aleluya. Heer, Señor, aleluya. Ahora yo veo gente debajo zie tuyo, mensen onder je, porque eres hombre de autoridad. want je bent een man van autoriteit. Yo te voy a seguir bendiciendo En más. ik ga jou meer en meer blijven zeggen. Pastor, ¿tú conoces a este hombre? Pastor, je kent deze man? Eso no me cae bien a mí. Ik mag het. Ahora un Dios habla. Gloria a Dios. Dios te quiere mucho. Dios lo quiere mucho. En God houdt van je. Perdón por tutear, pero Dios lo quiere mucho. God houdt van je. Es importante en el reino, Je bent belangrijk. porque nunca has dado Want je hebt nooit gegeven las decisiones que yo te he dado. wat ik jou gegeven heb. Nunca la has dado a torcer. Nooit heb je het zomaar Que vas opgenomen. hacia adelante. Je gaat vooruit. Porque yo te he puesto a caminar más Want ik heb je weer doen wandelen que los otros no pueden caminar. waar de anderen niet kunnen wandelen. Yo vi gente que se creen arriba En ik heb mensen gezien die zich veel druk hebben. queriéndote callar, En die willen dat je je mond sluit. pero no pueden callar. Maar ze kunnen jouw mond niet sluiten. Ahora yo estoy viendo una mudanza. Ik zie een verhuizing. Creo que mudas. Te Ik zie dat mudas. je verhuist. ¿Se entiende? Jij begrijpt het. Hay que decir más. Niks Varón, meer te zeggen. Oh, mi alma te adora, te bendice, Señor. ministro de Dios. Man van Aleluya. God. Lo que esa mujer está sintiendo ahora Wat zij nu voelt, es una renovación espiritual. is een vernieuwing geestelijk. Ella tiene un ministerio muy fuerte, Zij heeft een hele sterke bediening. pero a veces el enemigo la ha querido matar. Maar soms heeft de vijand haar willen binden. Y gente también En mensen ook, que no creen en lo que ella pone. die niet geloven in wat zij draagt. Ella sabe moverse el tiempo, En zij weet hoe te bewegen. porque tiene un corazón agradable a mi presencia. Want het heeft echt een hart die mij behaagt. Y hoy te dice Dios, En vandaag zegt God, yo lo voy a hacer en ti, ik ga het doen in jou. lo voy a hacer. Ik ga het doen. Porque tú eres de la generación Want je bent van de generatie que no envejece, die niet oud wordt. pero que seguimos ahí batallando. En je gaat niet stil zijn. Sigue. Ga vooruit. Sí, Señor. Ahora yo veo que te cambian de posición, esa es la mudanza que veo. Ik zie dat je van positie verandert. Dat is verhuis wat ik zie. Dame un aplauso a Dios, aleluya. Ik ga het doen. Usted viene mañana, ¿verdad? Ik verwacht jullie morgen, ja? Dios le bendiga, God zegen u. Dios le guarde. God behoede u. Póngase de pie, por favor. Ga Póngase de alsjeblieft op pie. de plek staan. Yo quiero que usted sea la mano de Dios hoy. Ik wil dat u de hand van God bent. Mire, Dios me dio la capacidad God heeft mij de de bevoegdheid poder gegeven hablar uno por uno. om te kunnen één voor één zien. Pero no voy a abusar tampoco. Maar dat ga ik niet doen. Yo puedo dar hasta las 2 de la mañana aquí. Ik kan hier tot 2 uur 's nachts doorgaan. Y hasta la gente de la calle, si le venga que Dios tiene que decirle algo. En dan zou ik zelfs in de straat mensen kunnen pakken en zeggen, God wil jou iets zeggen. Pero no voy a abusar, ¿verdad? Maar dat ga ik niet doen, toch?
Dígale al que está a su lado. Zeg tegen wie naast je is. Dele la mano, por favor. Geef de hand alstublieft. Una sola persona busque. Één persoon, één persoon. Una sola. Één persoon. Mírale los ojos. En kijk naar de hand in de ogen. Y dile, Dios, En zeg God. Dios God se está moviendo is aan het bewegen. lo sobrenatural In het bovennatuurlijke. para tu vida. Voor je leven. No te detengas, Ga niet stoppen. porque en el secreto Want in het geheim recibimos bendición ontvangen we een groot zegen. y el impacto de gloria. En impact van glorie. Amén. Amen. Les aplauso a Dios fuerte.